Цхьа дийцар, цхьа кхечуьнга совдаьлла хӀума доцу дела. Но цхьа хӀума ду таханлерчу денахь, хьуна буьту, и долу ма дуй тӀедеанарг, вай къоман тӀедеана ду хьуна, каждый нохчо ву боху цӀе йолу кӀантана тӀедогӀуш хӀума ду хьуна. Хьо вац хьуна, хьоьца тхо ду хьуна. Сон ву в любом случае. И зударшна тӀехула иза эр ду-кх вай тахана дуй и. Зудчо и нагахь санна шен хӀусамда поддержать ца вахь дуй, йоккха дермо хуьлу цунах. Иза эр ду вай. И эцу тӀехь нагахь санна зудчо поддержать вахь долу ма нийса дӀадоьду цигахь. Нагахь санна и зудчо хьо поддержать, хьо поставить вой, цигахь ледарло хуьлу цигахь. Цхьа хӀума эр дара ас, и зударий Ӏад ца буьтуш, хӀара молланаш ду боху, проституткаш ду. ХӀунда бусалба дин реза вацахь, бусалба вацахь, цуьнца йижа а ца мега, цуьнца цхьаьна хан яккха а ца мега, хьо цунна долахь а яц бохуш, хӀара кхоьхьа бойуш лелаш, хӀара молланаш ю боху, проституткаш ю. ЦӀа а оьхуш, нехан тунтхой уьйтӀа а оьхуш, шайн йоӀ, шайн бераш царна цӀа яле. ХӀа? ХӀа? ХӀара ду шуна бераш. Шайн йоӀ хьан йохучийн хилларг а эцна дӀайоьду тхо долччехь. Ша йохуш еанарг а эцна дӀайоху йиш ю. Ас хӀума а ца боху, ас хӀума а ца боху шуна, юха дан цуьнан де цӀерачаьрга хӀума а ца боху. Но аша хьан бахахь и? Хьан ала, со бусалба вац шуна, со нохчи ву шуна Делах тешаш, со цу дин тӀера дӀаделла ву шуна. Ас и дин Ӏамийна, в отличие от вас, нах йоцу хӀумаш. Милла а валахь, сан ненахой валахь, дехой валахь, лулахой балахь, сунтахой балахь, суна тӀохал дӀаду. И дин къобалдеш верг сан да валахь, ас стаг вац боху. Сан ненан да валахь, сан ден да валахь, сан тун да валахь, сан варий да валахь, стаг ца хета суна и дин къобалдеш верг. И дин деша а деши, со харц ву вац гайтиш суна. Шу молланаш боху кхахьпанаш дуй, цара пайхамаран луьйш ду бохуш, цхьа цӀог дуй, пайхамаран луьйш дац, шу те гезари юй, и пайхамарс лелийнарг цу нахах лечкъош ду. Оха и цу нахана дӀакхачор ду шу нира ихчи. Шу пайхамар боху стегаза 9 шо долу бер ца йижна, шен ден йишин йоӀ ца йижна, карабаьхкина нехан зударий насиловать бина шу пайхамар боху стегазо. Бераш дац дӀадуьгуш до, хьалаьцна болу. Церан чо баьлла ца баьлла хьоьжуш, чо баьллачун кортош бохуш, чо балаза берш лайш ма дӀа а буьгуш. Барига хила ю шу пайхамар лайш бухкуш лелла стегаза. И пайхамар къобал веш верг. Хьенан а да, сан лично, сан да вац, и таг ца хета суна. Сан шуна дан хӀума дац. Къурд ас эр дац, хӀара сан къамкъарг хадам йийр ю аша, но ас и къурд эрам дац. И къурд ца алийталуш лаьттах бохкана аша тхо дайша. Шу хромой Тимур, шу астагӀа Тимур вуй, шу бусалба четвёртый праведный эмир, халиф. ДӀавешале, дийна а болуш, нохчашна тӀера цӀоканаш яьхна шуна цо, покорный ала бохуш, муслим ю ала хьо бохуш. ХӀорш тахана, я мусульманин, я горжусь этим бохуш, лелаш ю пидарш. Шайна цхьана метте долийша и дин. Со дуьнен тӀехь цхьаъ бен вацахь, шуна дуьхьал ву-кх со. Цхьаъ, со цхьаъ вуьсий, шу 8 миллиард дуй, 7 миллиард адам да глобус тӀехь. Шу шайиг бусалба елахь, бусалба вац-кх со. Но цхьа хӀума ду кхузахь, уггар важный. Нохчаш динаш тӀехула гергарлонаш дӀахедадо? Хедадо, хьан гайтиш мичахь ду? Бусалба вара вацара аьлла, нохчаш гергарло дӀахедош. Керста вара вацара. Делах тешаш вара вацара бохуш, гергарлонаш лелийна вай? ХӀа, лелийна. ХӀа. Эташ вай цӀа кхоьччо е. Вай хӀинца шу дика нах хуьлуш, шу дика кӀентий хуьлуш, шу до ракам хуьттуш дара аьлла, Ӏарбой тӀулган, шу бусалбаш ю, нохчий, цунах вай кхин ца ловзу. Вай хӀинца дуьйна бусалба мила ву, нохчи мила ву къастор ду. Иштта нохча а доккхуш. Бусалба верг нохчи ца хилла шуна, нохчи бусалба ца хилла шуна. Цу къамелан бух ца бабахь, сан ши копеек мах бац. Хьан юьйлу хӀинца, хьан юьйлу, иштта тхох чохь хьалал а тей, шу дӀа а ца дой, шуьга къамел. Шайн луъ молла, шайн лаахь, шайла муфтият яьлла, со цхьаъ вистхуьлу цуьнга. Суна нохчи бусалба хилалаш неӀ гайта, со юха вер шуна. Хьан йолу цхьаъ таг юй шу, нохчи Бусалба хилалуш некъ бийциш соьга? Цхьаъ таг юй шу? Хьайолиш? Ва и аьлча къобалдеш верг бу, нохчи муха хуьлу, таг ма яц и. Аша хӀун йийца, йийца? 65-й сура, 4-й аят, 33-й сура, 49-й аят, дӀадеша. Педофилия ю шуна. Педофили уммат ду шу. 33-й сура, 37-й аят, 33-й сура, 50-й аят, инцест ю шуна. Инцести уммат ю шу, ю? Нохча лелийни, лелийни? А, лелийна. ХӀара гой шуна? ХӀо тӀехь виртет дина ву-кх со, шу Коран, Камасутра, шу дин, шу Аллах, шу пайхамар боху пидар хӀокху тӀехь. Соьга вийцина, сан дайшна, наношка вийцина пайхамар вац тахана хьакхаьччаг. Важа пайхамар вуй аша тхоьга вийцинарг? И ас мичахь везаш веза гайтиш суна, хӀокху чохь болу нахана дӀавоьшур вара вай, и кӀант тӀе а хӀоттий. И дика кӀант вац? Хьавал вай ши? Муьлхачу хьадисехь ву? Муьлхачу аятехь ву и дика кӀант? Ас хӀиттадай шуна экран тӀе шадерг? А? ХӀо просто ас дӀабо хӀара гойтуш ву-кх со, любойчу хӀара ду-кх шуна, шу бусалба дин. Иза хӀо бохьахь ду-кх сан. И дин къобалдеш верг сан да валахь, таг вац боху ас. Хьенан да валахь, тун да валахь, ненан да валахь, ден да валахь, ворхӀе да валахь, и мел чӀогӀа кӀант валахь, мел уважаемый кӀант валахь, и дин къобалдеш верг таг яц боху ас лично. Аша хӀун йийца, йийца? Шу къурдалита гӀерташ ду тхоьга? Шу нохчийн къомиг на полном серьёзе къурдалита? ХӀа? ХӀа? И до цӀоканаш яхаш буй, тхо дайш, со цаьрца ву-кх, сан тӀера цӀока яккха езар ю-кх шу, и дин соьга къобал ца дайталуш. ТӀера цӀока. И цӀока хьан яккхий суна тӀе дӀа а хьой до, Каабе, Аллахе шайн кхо йоллиш, но аша тӀулг буй аша, мотт Ӏуьрг ду-кх цигахь женский органах тера а долуш. ХӀа? Дикка хьовса цуьнга, иштта сенах тера йолуш. Цу Ӏуьрг мотт хьакхача, Аллах къинтӀера волу боху. Вай дӀакхоьчу шайн нах. Аша тхо доьзалшна и дин дехьа ца доккхуш хӀара, хӀинца хӀара тхо поколение дӀа ю, тхой царна каш хьур ду-кх, каш тхо додахь. Тхой царна дӀахьур ду-кх йо дуьнен тӀера. Лаьттах дуллар ду-кх шу дин. До 40 штук. Асхьаб муха ваьллина тхо дайша 150 лет. Представь, полтора века нир дӀаеттитина шуна вай дайша цаьрга. Дербентехь лаьттах йолуш ю шуна 40 штук асхьаб. Каждый асхьаб предводитель одного похода ву шуна, просто думайтесь. Уьш жа санна хьаихана бу шуна цига, варварш. Вай наной насиловать бина шуна цара, эй, говно шаьш ма яла. Вай сам хӀунда ца йолу шу, бля, шу боьрша нах, те боьрша, вообще хӀума яий шу? Вай сен хуьтту шу цу? Цу ман вай махка хӀунда баьхкинера ойла нах ма бац. Шош вай махка дин даржо баьхкина, вай махка. Вай махка дин даржо баьхкина, вай те лохкур бу, шу дин ца оьшу. Вай дайша лаьхкина уьш. Уьш ойла нах ма яц, шу хӀунда яьхкинера хаьа. ХӀинца со иштта боьха хӀума ю бохуш, юьртахь чӀогӀа боьха хӀума ю бахара. Уллера зударшна тӀекхийдам бахара боху. Шу пайхамар боху пийдар уллера зударшна бан йижна а ма яц. Шу суна хӀун ала гӀерта шу? Шу пайхамар боху пийдар ву. Шен уллера накъост вац Абу-Бакр Сиддикъ. Цунна йоӀана дина 9 шо долуш церан чохь. Собар де, собар де, и ши чаяло мегош болу хӀума, билош болу нахана, и хӀун яа ду вообще? И бо, со суннат, со пайхамаре суннат яц, со законно муджахид хуьлуш дӀадоьрзуш ду хӀара. Шу пайхамар ву, шен накъостий йоӀана дина 9 шо долуш. Шен дайша йоӀана дина, шен приёмный кӀантигара хьа а яьккхина, бухахь ворхӀ зуда йолуш. ВорхӀ! Карабаьхкина нехан зударий насиловать бина, буьйсанна тӀе леташ бийшам болу нахана. Ваша велча, ваша велча, вешин зуда дӀайига мегаш ду шу динехь. Хьан чуьра ваша вац нана сино. Цунна зуда ю хьо велча, и цунна дӀайига мега. Представь, да? ХӀорш верг, уллера зударшна тӀекхийдина, Шу пайхамар боху пийдар улле зударшца бан йижна яц. Дин чуьра арабовлуш ма бу уьш автоматом. Со тӀехь кхуьуш, шу пайхамар боху пийдар шен улле зударшца бан йижна яц. Дера яц. Хьалаьцна цхьа наложница иза. Сурт ма ду, цо мел динарг дуй? И подчеркиваю, сурт ма ду, цо мел динарг. И хьалха шен кӀентан хилла зуда яло мегаш ца хилла, цхьа буьйхьа Ӏедал хилла Ӏарбойн, да? Буьйхьа Ӏедал, да? 33-й сура, 37-й аят хьадоьлла, тафсир дӀадоьшу хьо, охьадоьду, Ибн Касир, Абу Адель перевод дӀайоьшу. Этим аятом Аллах и пророк Мухаммад запретили доисламские обычаи арабов, которые не дозволял женитьбу на бывших жён своих сыновей. Представь, да? Буьйхьа Ӏедал, буьйхьа Ӏедал дӀадаьккхина. О, буьйхьа хӀумаш хилла кхуьш. И буьйхьа Ӏедал дӀа а даьккхина, хӀара хаза мега юкъа де, хьаяло мега, хьайгӀийта мега. И хӀума подчеркивать дан деза каждый раз. И хӀунда Ӏарбойн хӀумаш ду ма хӀора кхара, дац. И Ӏарбойн хӀумаш Аьлча сан дог де, бусалба хӀума ду, Ӏарбо хӀума дац. ХӀа, дац, дац. И ду вайга дуьйцуш дерг, шарӀан дуьхьал догӀуш долу Ӏадаташ дӀадаха деза бохуш дерш, уьш ду шоьга, уьш ду, и подчеркнуть де, иштта дӀадаха ду. Юха дакъа бохуш. ХӀун боху? Ӏарбой шарикаш дӀаяха а, ХӀун боху цо? Ӏарбой шарикаш дӀаяха бахара сан бага. Собар де, муьлханиг, муьлханиг ву, леша. Собар де, хаттар, собар де, хаттар де, та. Хаттар де, Тахан канал, тахан канал йина хьо, тахан канал йина хьо, новый. Мегаш ду, мегаш ду, мегаш ду. Хаттар хӀун ду? Мичахь нийса дац, хӀун нийса ца боху? Пайхамар иша долу бер ца вижина. Пайхамар деша йоӀ ца вижина. Ая, ая, я бац канал йина ма аьллина, ведикъ ца, ая, Дела да. Не, хаттарш де, вай жоп лур ду, дер лур дац, вайга аша санна доцург дуьйцур дац, вай Къуръан аят дӀахӀоттур ду экран тӀе, хьадис дӀахӀоттур ду. Вайгахь вай хӀокхо дуьйцучун бух бу вай, в отличие от вас. ХӀара каждый дийнахь аша каналашкара шу муьлш ду ца хууш дац шуна, дац, со уже программа ю шуна, шуна дац. Телефонна подсоединённый ю шуна, зо чувар иш. Курнаг, курнаг. Аллахи телефон ю вегахь, Аллахи ус. Делла ю, прямой. Да? Вот Аллах я чӀогӀа хӀорш кхоьруш болчу я телефон, юкъ шу ай. О, хӀорш шаьш мича кхача, хӀинца тӀаьхьа кхуьуш ма бац, Абу Бакр. Вообще тӀаьхьа кхуьуш бац уьш. ХӀо чу язъелаш цо, мелла дац, добро пожаловать. Вай дӀакхоьчу, ваӀдис. Дика хахкаделла шу. 30 лет нохчийн къоман дукъ тӀехь хахкаделла шу. Виндет. Аса хӀокхарна хӀокхахь кхоьссина йолу удочки хӀокхара цхьа кхаппа, цхьа чӀара тӀе ца кхета, цхьа тӀехула оьккху, дац? Иштта хьадийци-кх цаьрга, дац? Клёв, Дела цхьа. Ла, чӀогӀа Ӏовдал бу бан. Дела да. Ит со, тумсо надан, они такие тупые. Золотое перо вац, Франция Ӏаш волчу, золотое перо вац, Темишев. И хьекъал долуш хӀума ма дац нахана, и мел Ӏовдал ву, гӀай шуна. Они такие тупые, бахе со, зунни. Вож вацар вай, миллион, лям 300 хьадац. И кхаппа тӀекхетта, хьадийци-кх цаьрга удочка, дац? И шуна чу кхиссина ю, хӀумаш хьакхиссина ю, муха кхиссина ю, тӀе а кхиэ шай, дац, коьрта кегаш яц, шимма хӀинца хьовза а шай. ХӀума делаш, дац? ТӀаккха шайн и хила шо, шайн валерьянка юхха дика просто. Валерьянка юхха дика леш. Ма чӀогӀа, ма чӀогӀа, ма чӀогӀа дӀаяьлла шу, пух ял. Ну, просто кхе вариант кхе яц, цхьа доцург, цхьа хӀумаш, да. Ну, ас богам, эш бог. А, висту, висту. Кутор хазделла кудар суна. ХӀорш ялсмане багӀерчу, ку тахана юьйцуш яра ялсмане. Цо бахьа и дворец. Бойтур бу, бойтур бу, бойтур бу. Цуьнан и неӀарш ю, и чу волуш хӀокхуьнан дворец неӀарш тигал хьалакхаччалц неӀарш хиъна чу хӀун ду и тигал хьалакхаччалц неӀарш? Нет, эццал лекха неӀарш я, вуно цхьа лекха неӀарш, цаьрга хӀун ду хьо, вертолёт я кема хехкерчу? Деши хир, дворец. ЛД чу вени, ЛД вуй. Ца го суна. Ибрем ву, Ибрем ву. Ибрем ву, да. Ламаз деш ву, 71. Ялсамане езаш бу-кх. Ялсамане езаш бу-кх. Хир ю хӀинца, ас ИбрахӀимна дӀайоуьйту ас цхьа видео, аьтту бу суна гойту. Салахь. Яла, Аллахо Ӏалаш войла. Сох Ӏалаш цуьнга хьо валур вац, хӀунда аьлча Аллахьа со дӀабаьшна боху. Так что, Ӏуьйранна исс даллалц хан ю шуна. И цо дина къамел ас юха тӀаккха бохуш, юха ас хӀора юьртамолега телефон етташ, шу ша мол опускать йийр ю шуна. Уггар хьалха хьуна тӀера, и аша летана йолу юьртамол боху проститутки, сан юьртамолли, сан аьлчи, тхо юьрт, сан аьлча тхо хуьлу кхин вай юьрт. Гергарлонаш ду шуна, и гергарлонаш ду суна тӀоххал дӀа, хӀунда аьлча шуна суна тӀехь йоццу кхолла мегаш долу гергарло дац, шу Ӏуьргаш таӀийна, лергаш таӀийна Ӏаш ма ю и гергарлонаш, ца боху, сан шича, аша хӀун де боху, короче, чохь дан ма ду и ца боху. Это, хьо хӀун дан вогӀун ца боху цу моллига. Цундела и гергарлонаш хьо тӀехь виртеттина ву со. И сан гергарло, даьсса гергарло волу цунах. Бакъдерг дийца ваьш воцучун гергарло хьо тӀехь виртеттина ву со. Шу дин зани, хӀокху тӀе доьллина. Аша суна буьйцу кхуллучу хенахь, сан гергарлонаш дӀалочкъаш, юха, короче, шуна хӀума аьлча, тӀаккха шайн яхь елахь соьга, юха хьан хӀума ала ца? Шайн яхь йи, юьхь цхьа хӀума елахь соьга, просто бур-бур аьлла хӀума ала. Цу сан шичас ала, цу сан шича цӀерачара ала. Шаьш бахь. Алал шаьш бахь. ХӀунда аьлча суна цӀе тӀе кхуллучу хенахь Ӏад ма йина, уьш лергаш таӀийна. ХӀинца а Ӏад езар ду-кх шу. Иштта же Ӏад тӀе ду шу, ас юьртамол опускать дечу хенахь, иштта юьстахйоле Ӏад тӀелашни. Шу со хьайн шича волушехь суна цӀе тӀе кхуллучу хенахь лергаш таӀийна Ӏаш ма ву йо, церан йоӀ ю аьлла хьайгахь. Ас хьайн сунда вуй, и тӀе вогӀучу хенахь Ӏад тӀера ву хьо. Нето, иза-м дӀахадичарна дӀадолуш долу, хӀо соьх ма ца валало йо, хьой сой валлалц, вай шиъ ва ма вуй. Йиший, ваший вина. Это, йиший, ваший дуй, цо дуьнен тӀе ваьккхина. Вайшин гергарло дӀа ма ца хеди, хьо, со, вайши сунтхой послать бина дӀасакъастарх. Вайши дӀа ца хадало иштта послать бина Ӏовше. ХӀинца, хӀара суна тӀехь кхуллучу хенахь шаьш муха Ӏийра Ӏад? Иштта Ӏад тӀелашни ша деш, хӀокху юкъа ма гӀерталашни. Ас иштта опускать, хӀокхарна тӀехӀиттинарш ас кхаьрга аьлларг эр ду шуьга. Шайна соьгара хаза ца лаьий, хӀо дуьненна нахе шаьш соьга опускать яйта ца лаахь, иштта же шайга дӀалойчу къан муха Ӏийра шу суна тӀехьара дуьйцучу хенахь? ДогӀа а догӀа, хьаверза, хьо шу хӀун юьйцуш ду бале? И накъост Европехь волуш, ялийна Европехь волуш, велла ю цунна десте. Йистхиларий шу цхьа пидар? Иштта же Ӏад тӀера ю шу шайшинца. Ас Ӏойтар ю шу цхьа а. Шу кхийтарий? ХӀокху юкъа ма гӀерталашни хӀинца. ХӀара гена даьлла хир дацара шу нах хилахь. Ас шу нах хилахь, ара а долуш шу бале харц дерг дуьйцуш дара. Ето, шу нах ца хилар са бехк бац. Ас-м эр дара и шуна тӀе а хӀоьттина, шуна хаа а ма хаьа. Шуна массарна а. Шуна хаа а ма хаьа со шуна тӀе хӀоьттиний. Шуна хаа а ма хаьа ас бале, просто нир дӀа а йохийтарий, и тӀе кхолла, сайн шичина цхьаъ веача. Нир йий, и дӀа ма тухуьйтар, тӀаьхьарий бен ца тухуьйту, цхьаьнга тухуьйтина. Шуна-м хаьа хьуна, шуна ма вевза со. Цундела хӀинца иштта Ӏад тӀера ю шу. ХӀокху юкъа ма гӀорталашни. Хьо до Тунтхой юьртара молли, хьо. Хьо опускать дечу хенахь вуьш а ма гӀерта кху юкъа. Суна хьо хьенан гергарло ю, суна сан тунтхой, цеций, суна тӀохал дӀайогӀу хьо хьенан гергарло ю. Ас хьо опустить еш ю, хьо районный муфти хила ю, хьо пидар ю, хьо. Хьо нехан уьйтӀа ас хьан тун деги, хьан тун ненги, хьан тун вешиг телефон еттар ю. ХӀокху пидаргахь шайн йоӀ муха юьтуш бохуш. ХӀара нахана тӀехь харц дерг хуьлуш йолалелаш пидар ю шу. Ас еттар ю хьан тун дег, хьан тун тхошка ас видеош яа еш, дӀакхоьхьуьйтур ю. Телефон хьан ца эцахь, ас церан чу кхачор ду хьо мел пидар ю. Шу просто шаьш мел нийса ца кхаьчча, ца хаьа шуна. Шу чӀогӀа бехар Ӏад уьйту со. ЧӀогӀа дехарш дира ас шуьга, ма кегаве. Валла бехар, валла бехар, Ӏад уьйту Дела, ас до мех долчунах моз тардийр ду шуна. Дела да, со чӀогӀа боьха стаг ву шуна, ма ваккха со карза. Ма кегабе сан цӀернаш, сан доьзалш, сан тунтхой, ненахой де, ма хье, Ӏад бе, ма хье бе бер шу. Ца дешарий шу? Давай. Кханалера дийнахь дуьйна ас шайга хӀун хотту хьовсийша. Салам алейкум. Салам алейкум. Хьан кӀантана мишка йийри цара, баьхкинчара? А, чучча туьйхира витра, цунна, короче. Хьан кӀантана кочу ма баниш, валича, иза Не, коч бохура, хӀун ден ду, суьрташ даьхна, суьрташ даьхна, цхьа хӀун аьлла, голубой вуй, хӀун аьлла, хӀокху, и хӀумаш, голубой, голубой, хӀокху пайхамар ву, ас официально хьовсал, ас дӀабоху шуна сан юьхь гойтуш. Мухьаммад вуй, саллаллаху вассас, тӀехьа дойтуш хила ву шуна. Голубой шу пайхамар ву. Ас дӀабоху шуна, ас шуна хьадисаш дала до шуна, шу пайхамар ву тӀехьа дойтуш хила. Шу уммат ду тӀехьа дойтучеран уммат. Ас дӀабу, со тӀерло ву шуна, галанчваши. Шу пайхамар тӀехьа дойтуш хила хьадисаш, маса хьадис ду хаьий шуна? ХӀун ала гӀертара? Вистхуьлу, вистхуьлу, витра. ИбрахӀим вуй чохь, ИбрахӀим вуй? Дов дуьйна цара, цхьа кхо-йиъ газа яйина, иштта цхьа кӀантан мишкаш еш зудчун сий дой, ши цхьа хӀума шелош, нохчо юкъа ямаш дӀа ца доьрзу. ХӀокхарна метта иштта цхьа междусобойчик цхьа буй мирилас дина и доьрзар ду, хӀа, нохчо юкъа ца доьрзу шуна. ХӀокху сан араяьлла лоьлуш йолу ма наха хаам бу шуна, шу цхьа ван а веана, аша цхьана тахана, цхьа теш бехк бина, цхьа хӀума дина, кӀантана тоьхна, схьатоьхна, дӀадоьрзур ду, иштта дов даьллера тхан, хӀа, и дов иштта дӀадоьрзуш дац шу нохчо юкъехь. КӀантана тохар наха ца дуьту шуна, зудчун коча вон нахаца нохчо ца дуьту шуна, дуьтур дац шуна, шуна моьттуш хӀума шу цхьа, иштта буту хӀума тоьхна, юха кӀанта тӀе схьа, юха зудчун коча гӀиртина. Ветеран, иццехь цхьа хӀума алита, ветеран, къинтӀера вала, къинтӀера вала, иццехь цхьа хӀума алита. Ас кхеран Ӏедалиг дӀааьлла шуна. И ши стегаз ю, цхьаъ Гилаев Адам боху пидораз ю шуна, важа Кануркаев ю, короче, Ислам бохуш, важа пидар ю шуна. ХӀара шолгӀаниг за терроризм, экстремизм Россия лоьхуш ю шуна. Цуьнга Дела реза хийла бохуш ю, Чагатарга связь ю уьш. Ас шу ши пидорасиг официально, ас лечкъа а ца до шуна, ас даима ас олуш шуьга ала ма ас дӀа олу. Ас Ӏедалиг аьлла шуна. И ши пидорас, ас чу а воьллина, и шуна цунах бала ца бой цу хӀуманах. Аса цара динчу кепара соьга а дало шуна, но бакъдерг со шиъ-кхоъ я со совгӀур ву. Ас официально дӀабоху шуна, со те боьрша, со вообще ши копейка мах бац шуна, ас и ши пидар тӀера хача а яьккхина видео шуна ца йоккху, йоху чу ца кхусси, со и шин сайн цунах мел бала хир балахь, и шин дан а дина, тӀе таӀор ю-кх ас хӀокху паччахьна. ТӀера хача а яьккхина, шу ши стегаз, ас хӀокху ю, хьо чу ца кхуссу йоху интернет чу, шуна тӀехь хача а йоцуш. Со таг ма хила со. Со нахана хаийта гӀертара, хӀара хӀума иштта цхьа буту дац шуна, цхьа между собой цхьа дов даьллера, тоьхнера, цундела со нахе, бу кирилл, сабар де. ХӀокху болчаьрга хаийта, шуна моьттучу агӀор шуна кепара хир дац шуна. ХӀара нохчийн коча гӀертар, нохчийн сий дан гӀертар ду, и иштта дӀа ца доьрзу шуна. Аша цхьа буй мийра тоьхнера, цӀий деанера бохуш, ахьа, иштта дӀадоьрзуш дац шуна. Цундела шайн ойла е. Нехан сий тӀе а ма гӀерта, зударш Ӏадбита, зударий а ма хьехабе. Нехан семья йохо а ма гӀерта. Тунцхошка шайн эцу зудчуьнга шайн вен а ма баха, дӀовш ма де. Ӏадде, накъостий, Ӏадде. Шуна моьттург хир дац, аша динарг тоьаш ду вай цӀахь, хьийза бара нах. Шу кхидӀа иштта лела дӀа дан, леладойтур дац жима. Ах царна хьалхара ши стирит деш. Бама нохчийчу лаьттар дац шуна. Цхьа нах хила хьовса. Ветера, юха хаийта, шех хуу хила бан ас. Ас сайн тӀерло тайпиг боху, сайн доьзале боху, сайн вежаршка боху, сайн дехошка боху, сайн ненахошка боху. ЦӀа нах хила дӀа ма гӀойла шу. ХӀара хӀума дуй, кхаьнна иштта дитахь, кхунах бекхам ца эцахь. ЦӀа нах хила, адам хила, цхьаммо лоруш хила, чу са а деана, дӀа ма гӀойла шу, кхаьнна бекхам бийр бацахь. Ас хӀинца юха тӀаккха боху шуна, цӀера, ЧГТРК-ра, цара связехь ю шуна ши стегаз. Буйсан кхоъ де а даьлча, опубликовать, нам пришла хорошая новость бохуш. Юха саза удалить йина, битта яьлла хиъна шаьш. Вайгахь скриншот ю шуна, иштта Ӏедалехь ю шуна. Гилаев Адам боху проститутка ду шуна цхьаъ, 98-й год рождения, пидар. Шен доьзал царна едда хьаеана ю хӀара и чоьш вахкина. Это едда хьаеана йолу хӀара пидар ю. Киришкаев Ислам бохуш пидар ю шуна. ХӀара шолгӀаниг гӀа Россия за терроризм, экстремизм лоьхуш кийдар ю шуна. И бераш долу цӀерачаьрга боху ас. Со цкъа шу берашна некъа шедош лелвац шуна, ас как раз таки мара ма леладе, шайн бала ма бе. Ма леладе хӀара хӀума шайн и ламаз бале, шайн чохь ла, шайн йоьхна и цхьа жима нах цивилизованный, 21 век бале, ду. Бабуин санна йолаелла ца лелаш, хьайн чохь хьайн ламаз де, хьайн доьзале гӀуллакх деш, Ӏатте. ХӀан-хӀа, хӀорш хӀун деш бу гӀай шун ду? Группаш чу хуьйш? А дайца тала, Исам, группаш чу хуьйш? И вийначун хӀоккхул ахча лур дара. И цунна хотя бы тӀе а летта, цунна йиттанчун хӀоккхул ахча лур бу. Ахчан дуьхьа лелаш. Цхьа а Аллах яцчун, Аллах тӀохул дӀа ю шун кхарна. И пайхамар бо пийдар тӀохул дӀа ю шун кхарна. И дин а ю шун кхарна тӀохул дӀа. Кхара дийцан хӀума ша дерг ду шун. ДӀасаяздинарш кхарна ахча. Ас юха тӀаккха боху. Аш мел доккха ахча делла, аш мел доккха ахча делла, Ӏедалца дерг церан дӀадерзадой? ХӀара со гуш вуй суна? Со последний пидорас ю-кх шуна тӀера хача а яьккхина, аш цу шинний видео чу ца кхоссахь. Со последний пидор ю шуна. Цигахь яьккхина. Ӏедал. А? ХӀун бо, бери ХӀун бо? Абаде, сабаде, итра. ХӀун бо, хӀокхо, хӀун бо, хӀун бо? ХӀун бо? Цигахь яккхийша хилира. А, цигахь Ӏедал тӀе а кхаьчна. Цигахь Ӏедал тӀе а кхаьчна. Абадел, сабадел. Цигахь Ӏедал тӀе а кхаьчна, дадена. Шу муджахид яц, кхаа мо йиттина шена аьлла. Охьа а веш, пидор, скорый тӀехь дӀайигитарх ша. Представь, пидор. Айо, да, лохчура, ай, дахка дер, суьйлинарг ца дер, шо, лохчура. Вистера, вистхила. А, церан, эс бери дайш, ма буш, муьлш бу хаьа, кхоно дайшка хабар да, сабар дел. ХӀара дов, хӀара иштта, иштта, иштта хир дац шуна. Шайн бери дола де аьлла, дӀакхачо дезаш. Аша цхьа муха эр ду, хӀара тхуна юкъахь шу цхьа йист дойла аша, шу бераш дуй, хӀара ма лелош, тхуна цхьа мийр бетта а оьхуш, иштта, иштта, тхуна ма ца хаар бохуш ду, иштта хир дац шуна аьлла, наха, баккхий нахе дӀакховдош хила. Шайн бери дола де, шайн бераш совца де. ХӀунда аьлча хьан цаьрца цхьа а дов дац, хӀума дац, хьуна баьхкина бу уьш. Важа до дайша цӀахь хойшина аш, цхьа хӀума хилча, и тхуна хаа ма ца хаьара, вай тхан кӀант цигахь ма вара, генах ма вара. ХӀа, иштта хӀума ца хуьлу. Цундела хӀара шу кӀант ву, хӀокхунна жоп дала дезар ду шуна, шу кхо динчунах аьлла. Цундела бай, хьан дов дац шуна, хьан тунцхой дов дац шуна. Нохчи шен дог лозуш волу таг вуй тахана вай нохчалла юьйцуш, хӀара нохчалло кӀел йоьлла гӀерташ бу, вахта а гӀерташ бу. ХӀара нохчалла ларъян езар ю шуна. ТӀехӀотта везаш я, тӀехӀотта, муьлххачу агӀор, Ӏедал агӀор, вуьшта агӀор. Таг ша-ша витча, конечно, хӀорш майра бойр бу. Адин, адин хӀорш бовр бац, хӀорш кхоъ, йиъ йогӀур ю, пхиъ а йогӀур, я цхьаъ ваха тапча тохар вара, хӀокху уй, хӀокху хеташ. Хьан ша воций хаийта? Накъост. Витра, кхин цхьа а ма лата къинтӀера вала. Цигахь, хӀара иштта лата а лета, дӀадирзина суна. ХӀума ю, видеош йохуш. Юха чу кхуьйсуш, хӀокхунна хӀун а динг дина. И хотя бы кхара ца дина, хӀара со Ӏаттийр вара, дӀатухуш, схьатухуш хуьлу. И суна кхеттарг а, хӀокхара и доьзалхочун урс тохам хуьлу, со 200 кӀур, цигара дӀабаьлла бац суна. Не, ас боху, къарвиний хатта, къарвиний хатта, шу пайхамар пидорас ю бохуш, цигара дӀа ца ваханехь таг ма хеза, шу пайхамар пидорас ю бехар кху шуьга. Шу уммат пидорази уммат ду. Шу цхьа а шу пайхамар ца хилла таг, шу Ӏумар бин Хаттаб ца хилла таг, шу яц цхьа а таг, иштта лелар ю шу гезаре. Шуьга ца баьхкахь таг бу. ДӀахазийта шайла видео. Хеда хӀунда дина? Шайга дӀагайта. Иштта чохь ежира ас шуна? Хьан ежира? ХӀун бера ас шуьга? Просто я хьажин жин дӀакхаьчча хьуна царна хӀинца. И золотое перо видео хӀинца. Ю, ю, ас боху, хӀун ду? Ас иза Ӏедалиг ма-дарра бакъдерг дӀааьлла. И шина агӀостан со реза волуш аша таӀзар ца дахь, ас сайн метод царна ас шайна лууш, цул тӀаьхьа шайна луург де, царна диннарг дийр хир ду аша, суна аьлла ас, царна диннарг. Но со реза ца хуьлий аша дина царна таӀзарна, царна дина зена, ас айса доьӀур ду шуна царна. Но цхьа хӀума бакъ ду, ас со вогӀучун эр а ду, хьан велла хӀокху шен, ас неӀ тухур ю шуна как раз. Хьан уьйтӀа елла шуна эр аьлла. Со дагавогӀу? Хьан уьйтӀа елла? Ас и уьйтӀа елча, тоьх, тоьх, тоьх бале, хьо тӀера хача а яьккхина, хьо снимать дина, хьо чу ца кхуссий, со таг вац хьуна. Ас хьо вийр биттина, тӀера хача а яьккхина, хьо чу ца кхоссахь, со тегаза ю хьуна. Хьуна и Ӏедало, и Ӏедалца, и хьайн хан товайтар волий ю хьуна, ас шуьга опустить йойтучул, Делан дуьхьа йоккхур ю ас шу шинний тӀера хача. Киришкаев Ислам, хьо пидарий, Гелаев Адам, хьо пидарий, ас шу ши пидар тӀера хача ца йоккхий, со шу пайхамарал йоккха пидар ю-кх шуна. Дийна волуш, велла волуш-м ца суна, ас итт шуна тӀера ца яьккхича, со Ӏийр вац шуна. Ас шу ши иштта видео снимать яьр бале, муджахид йоккха нира яьлла Ӏуьллуш. ТӀехь хача яц со кхунан бале, Европе тӀехь хача йоцуш, и мажжин бохуш. Ас шуна тӀехь издеваться ца дахь, со последний пидорас ю-кх шуна. Салам алейкум. ХӀинца дуьйна вай охота обратно. Сразу полиция телефон тур ю, кхаьрда тур ю хаьа суна, шайна баьхча. Дера тур ю, кхо кхаьрам тур ю. И, короче, Не, со Ӏедал надежда ю. Со кхузара Ӏедало хӀума нийса луьстур ду аьлла. Я полагаюсь, я полностью полагаюсь на Ӏедал. ХӀунда аьлча кхузара низамаш ас ца хедина я хедор дац, хӀокху исс шарахь. Цхьа аз, сайн бахьанехь, сайн неӀаре Ӏедал даийтина вац со, сайн бехк болуш. Цхьа аз за 9 лет. Но и террористчи, цаьрга ас цаьрга полный данныйш дӀаелла, уьш связехь хилар, хӀокхара бахка а баьхкина, со доьзал Ӏаш болу метте дӀалачкъина болу доьзал бац, цига еана, хӀара Гелаев Адам боху пидорас ви, цу кертахь Ӏаш йоцуш йолу. Я еана суьрташ дохуш лелар, ша дерг шайга дӀадийцина ша, ас факташ шайна предъявить йина, суьрташ доху дахар еана лелла, снимать йина воккхачуьнга ас аьллера, дӀасахьожуш шайна цхьа а хьовсалашна, Ӏедал де, Ӏедал дара аьлла, паргӀат долу ма Ӏелашна. Это шо? ХӀара Гелаев Адам боху проститутка дуй, хӀара цу керта а дохуш, сан доьзал Ӏаш болу метта суьрташ дохуш, снимать еш, доклад еш, Ӏийна пидорас ю. Ю, ю, ю. Общий дӀабахийта деза, аха. Общий, да, общий уьш ца бохуьйту иза Ӏедало, ас цӀерачаьрга полный гайта ма гайтина царна. Кхоъ даьлча буьйсанна йина публикаци дӀаелла, нам пришла хорошая новость. Это, гараж чуьра хьавогӀуш лаца а лаьцна бохуш ду. Кхин хӀума дийцам просто, отвлекающий еш. Ну, ага, иштта гӀуллакх ца гӀо цунах. Шуьга новость дӀахьакхийтина. ХӀу ас дийцина ЧГТРК-га? Хьан дийцина цаьрга? Мила ваьлла цаьрца связи? Кто мог с ними связаться? И мел чӀогӀа интересно дара, гӀай хьуна кхана, дац, и вендетта, и къамел, дац, и, ва, хӀара, вообще хьера ма бала, дац, вообще нагляк действовать. Открыто, открыто, Дела, Аллах реза хуьлда шуна бохуш, террористический акташ, нападенеш, диверсеш йина, Аллах реза хуьлда боху. Нету, тӀаккха хӀокхарна, хӀинца хӀокхара, хӀокху шинна адвокат лаций, кхидолчун хӀокхарна копейк яйтина хӀара, 100%. Нету, ас юха тӀаккха боху, миллион доллар даийтина, шу шиъ цигара кӀелхьара воккхий цара. Ас шу ши пидарна тӀера со хача ца яккхахь, со последний пидорас ю-кх шуна. Ас шу ши пидар хӀокху чу ца йоккху интернет чу, тӀехь хача а йоцуш. Со шу пайхамарал йоккха пидар ю-кх шуна, иза Ӏедало шуьша чу ца воллахь. Ас и кхеран Ӏедалиг дӀа а аьлла шуна, иштта ма дара. Иштта. Цхьа а хӀума лечкъош вац со, цхьанна сан лечкъо хӀума а дац цхьаннех. Ас царна ден дерг и ду-кх. ХӀинца соьх лардала дезар ду-кх шу. ХӀара Киришкаев Ислам боху пидар, со мичахь Ӏаш ву хууш, ша дерг хууш, постоянно связехь, гуш, дӀаса, короче, ахча тӀедаьллий, ца даьллий до, карти тӀе цхьацца хьалхе далар. Дуьхьал кхетча могуш пар, хьаеачарна дуьйна и чоьш ваьккхина, лелаш ма яра, бакъдерг, ас кхин баш тергал ца дора, хӀума ца вайна. Нормально тӀаккха кхечу кӀантара ву-кх бохуш. ТӀаккха бакъдерг бакъалла деза, со кхузахь вистхуьлуш кӀентий бу чу а воьдуш, буьйса а йоккхуш. Делан дакъа бу, хӀинца шуьга луьйш лаьтташ ву, хьуна шуна дага ма доху, дӀахахка, дӀа а воьду, чохь вистхуьлуш, шуна дагадохур ду. Иштта кӀентий бу, со вен гӀерташ, хӀара пидарш яц, хӀара суьйли. ХӀорш йоцург цхьа а нохчи вац со, со нохчи волчу воьду. Ва, вода, воьду, буьйса а йоккху. Йокъа меттиг лело, болх лелабо. Это шуна мотт ду, со Дела воккхалур вац, со цхьаннех лечкъаш лелаш. Я цӀа лела вац, я лела дагахь вац. Шу ю лечкъаш лелаеш, террористаш грёбаные. Это шу ю лечкъа езаш. Шу хӀума дац цхьанна меттехь дийца йиш йолуш. Шу хӀума дац шайн дагара хаийта йиш йолуш, яц шу пидарш цхьана, хӀунда аьлча шу террорист ю аьлла, таӀӀан чу юхкур ю шайн дагахь дерг хаийтахь. Террористийн кхетам коьрта чохь болуш, юьллу лелаш, дебилаш ю шу грёбаный. Шу ю лечкъа езаш еш, нохчий бац. И нохчашна, и майралла, и доьналла, и шайн самосознание, и самайолуш йийхуш, паника йойла ю шу. Шу дин нохчашна цӀа хьаькхна а дац, я хьокхур а дац. Вай дӀакхоьчча. И ма дара вай кхарна гойтуш дерг, хӀорш динца бала боций, и до зераш даго гӀерташ берш, молла доьшучарна, яа ма хьалха ма йили бо, иштта оцу тӀехь чу тохаеш ю кхарна виндетта, кхетий хьо, конкретно. Вай хӀорш нириш тергал еш яц, хӀорш нириш йоккхур Ӏедало дӀалахьор дерг шу хӀинца. ХӀара золотой перо йий, хӀара Темишев Муса, цуьнан нириш ю хӀорш. Темишев, ас хьайна кхоьссина йолу удочка яц, ангелхе тӀе а йиллина. ГӀоппал тӀекхетта хьалеце а дац, дика хаза. Шу нир яьлла шуна, полностью хачи айла юьззина, дӀабаккха. Кхин цхьа а ма дара, но Хасиев Майрбек бохуш, цхьа, иза юха цхьа хача эла ю кхин, цхьа суьйли. Майрбек, ас хьан мила вийна, ахь со миллион доллар кхайкхина вета. Ас Хасиевера цхьаъ вийна. Со Хасиевера керта кхийдина. Суна хьан фамили дуьххьара хезаш яра-кх. Ахь дина, ахь яздина хӀуманаш соьга хьаяийча. Хьайн телеграм-канал тӀера яздина. Миллион доллар луш вежарий бу, хӀокхунна корта баьа хӀара сацинчунна, хӀара дӀалакъинчунна бохуш. Ас Хасиевера неӀ хадийна меттиг гайтира, мила хьийзина ас Хасиевера, мила вийна ас? Таг, например, сан чуьра ваша, сан йиша, сан гергара нах цхьаьна тӀекхойчуш, тӀаккха мега суна шу муьлш ду, вообще? Шу беда, иштта беда дӀадуш, нохчий бойуш, иштта лелар ду моч шун шаьш. Хасиев Майрбек, хьо кхин Европе, Израиле воьдий хьажа? Жуьгтий связи бойла лерон соьца. Хьо кхин лечени цхьаъ эцна вон жуьгтий махка. Ас хӀара дойтур ду хьуна жуьгташ. Хьо кхийтарий? Жуьгтий соьга яздеш бара хьо МасӀуд аьлла гийцира, Масад. Церан спискаш ю хьуна, хьо пидар. Хьо яхь вон цига. Хьо яхь. Кху жуьгтий махка охьавосса. Ас хьоьх кӀеза ца дахь, хьо чӀогӀа кӀант ву хьуна. Яло охьавосса. Ахь дина къамелаш ас массо а спецслужбаш дӀадахьийтина хьуна. ХӀе, шуна хӀун мотт? Бля, шу ма яккхий дебилаш ю шу нах, я, бля. Шу вообще я хӀу ю? Пидорас ю. Дела, да, юкъ, ас и эр дац бохуш, тӀаккха кхин хӀума бохуш Ӏаш ву-кх со. Бакъ Дела, да, балгӀий, вай церан бакъ ва. Короче, хьо-м церан хеннара ву, ахьа-м, иштта, чӀогӀа хьоьга ладогӀар шаьш, семья царна ладогӀар, ма ладогӀа тамехь ца ву бохуш, иштта лерг мехе даккха. Сийсара вахар ву, вахар гӀос, лерг мехе даьхна. Дела, къинтӀера довла бакъала аша шайн хазина цхьа оьзда доцу хӀуманна. Иза Дела воккхур шух ца веший, шух лерам боцуш, шуьца ларам боцуш. И хӀун олу хьуна, Вендетта? Пидорас бен тӀом бац тхан. Зукур дечарна дуьхьал болчарна. Иштта, вай, ахь буьйцуш болчара дӀайойла хӀума шу боху цара зикар деш. Дела да боху. Уьш пидорас, пидорас бен тӀом ма кхер бац, цундела бах аса, пидорас ю, кхетий? Ахь буьйцучарал дӀайойла хӀума шу боху цара зикар деш. Просто представить дай ше. Со Хьажи-Юьртара ву. Оха кертара дакъа арадаьккхича охьа а дуьллий, зикар дой. Йо, цхьа определённый расстояние юьрта юккъе кхаьчча зикар дой. Кешнийн уьйтӀа кхаьчча зикар дой. Кешнийн керта кхаьчча, керта а доккхий зикар дой, дӀавуллуш ву таг. ХӀу, шаьш голубойшал дӀайолу хӀума ший? А? Шу пайхамар ю голубойл дӀаяьлла хӀума. Шу пайхамар ю голубой нахрин. Шу кхийтарий? Шу Ӏумар бин Хаттаб яц стаг боьрша. Оццул чӀогӀа тема яцара царна, нохчийн телевидение яцарий? Де дакъа текха, де шан теша, де дакъа. Оццул чӀогӀа тема яцара царна, йийца, царна луьйш лелуш баларе. Это адам реза хир дара царна, да? И хьахош дац, шу доцахь. Вела, ас официально дӀабоху, шу пайхамар ю голубой. Соьгахь сайн къамелан бух бу, хьан дийш ду, шу пайхамар тӀехьа дойтуш, пийдар хилли. Шу хьанхо аьлла. Шахадат дала де. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Во имя Отца, Сына и Святаго Духа, и нашего святаго Паде Файла Музмаги, Аллах воскресе, الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان. Аллах воскресе, Аллах. Иштта хӀумаш ду-кх. Ма яккхий бийцалла шу нах. ХӀинца и шаьш лелош долу, ша дерг цхьанний ца го мотт кхана, представь. Просто до того дебильный царийн гӀодаш яц, вообще цунна тӀаьхьа вац кху кхара, хӀорш хӀокхеран, хӀорш хьависти беш бу. ХӀара золотой периодно полностью шен бидал бахийти, нах ша дерг Делла дӀа бахийти. Конкретно. Йоккха саг хӀинца ламанхочун коча ван ма ву, цигара охьаеана моц ве, ламанхо кегаве. ХӀинца ламанхо юьхь гуш чу ламанхо, хьо юьхь гуш, хьоьга юьхь гуш чу деттит бохк моц ву. А, и чувствовать вечу, да, Делла са доца, ца тонч бел бол, чу бац, и ца беш, ца нох, ма дар дийций вай. Ас бога, юьхь гойтуш чу деттит лаьхар ду суна, и суна. Ас чӀагӀо йина, ас гойтур ю юьхь аьлла дуй. Ас хенахь вай чу бац, ас вугезар ю бодиг дийца. О, къажа? Аса, любой муджахид, дӀабош, хьавада. Электрический ю хьан батарейка. Дел да, тӀе кхоччуш я, связь дӀабош бу кхо. И чӀод дац, и чӀод дац, хьалле, ручной. А, свет лечу, свет го. Буту, и чӀод дац. А некъаш дузаг дуьсу, а некъаш дузаг дуьсу, я, лело дуьсу. Алло? Алло? Сразу дӀабош, муджахид, тӀе кхоччуш. Я кур ю, ха, а? Шен свет лечу, а? ДӀабошур бу, бехари шу? Бехари шуьга дӀабошур бу? Бошур бу, улло. Хьалбош, охьабош. Хьалбош, охьабош. Дукха баьшшах просто. Цхьа баркалла доцуш, мел дукха баьшша. 200 тысяч ахча делла боху суна. Через Ибрагима Никархо Закаевна тӀекхача 200 тысяч доллар делла, вохуьйтур вац шаьш боху, представь, де, бля, ма яккхий дебил жи шу. На, ба, да, дийца, гучу муха воккхур ву со, бля, бит Ӏовдалаш. Бля, лартӀа яц, на, ба. Гучу муха ма ваккха. Дебилаш, бля. Представь, ма вар гучу ваьккхи. ТӀекхача ваьлла вара со почти. Сагурне, Патрушевн хаьий, Патрушев личный связь ю ша ма, ба, Закаев. Вай гӀовш кхетта, бистхила гӀерташ бацара Патрушеви, Закаеви, мила вара, Буданови, гӀовш кхетта, вистхила йоьду бохуш. Ультиматум, дагайогӀу, ультиматум, дагайогӀу. ХӀинца ду-кх, хӀинца ма дуй, цхьа ши кӀира, и хаьа, что Бля, бля, йоккха, бля, йоккха приход, я, ва, Хош Бичкирич, действительно, будет. Дера ба, Патрушеви, Буданови, Закаеви гӀовш кхетта, вистхила веза. Зеленский, ультиматум. Патрушев. Бу. Дела, Патрушев дуьхьал бала, шахадат дало деза, гон дереза. Вукхун дӀовш, вукхун дӀовш хьокхур ду, тӀе. ХӀара дерриге паллелош волу главарь, хӀара золотой перо Темишев ву шуна. ДӀахаийта боху шуна. Товарищ, товарищ глубоко верующий мусульман. Глубоко верующий. Я глубоко. Улле чагӀар шиша дуьле, я глубоко верующий мусульманин. Бля. Эхь ца хетар ду-кх. Дела, да, эхь вообще, да, да. И один, и он бугӀа вол. Почтальон, почтальон, пидорас ю, чувак. Цуьнца вегга вон, он бугӀа ду. Один штаг бу ба, там, буя хессалич, шуа ца вочун, ва вен. Шаьш ялечу. ХӀинца вацар вистхуьлуш. ХӀун ду цигахь? Вай нереально. Ангелхи мерзери, ангелхи. Ламан ангелхи мерзери. Шин баттахь клевать дира цо, дуй, шин баттахь. Юха цхьа боккханиг чӀара лаьцна, ша дуьйцу санна доцуш. И 11 дерш джесс-месс, там цхьа скриншот чайтинера суна дас, Дела, кӀентий шуьшта ладоьгӀуш, и деза дукха шу хӀун дийр ду, Дела, иштта доьгӀна ду-кх дуьне. И цхьа Джесси аьлла гу бахара тоже, цхьа ши-кхо скриншот яйтинера суна. Дела, декъаза положение ю. ИбрехӀим мича вогӀу те, юха цхьана вогӀу. Но дечу легдилан Ӏаш ру цхьана TikTok чу, 100%. ИбрехӀим, хьо ламаз тӀехь вац хьо? Ночной намаз тӀе. А вала, кама яга всё равно Къуръан тӀе. Буту, буту, 11 дерг вайниг ву шуна, хьовса. Всё, ассаламу алейкум. ИбрахӀим Барасов, ИбрахӀим, Къуръан тӀехь да, дац цунна эрна къам, Дела воккху, ассам дитари цу тӀехь доцу хи. ЧӀайс вогӀа вон лаха лехар. Со Ӏавен, ас шуьга олчен, со уже ламаз деш вац. Цу тӀехь Я сяйтна хьажир йо, буту. Хьо ца гайтало, ма буту. Со яг майна Ӏар джихад аьлла, Ӏарж тилган яг ма яг. Ладно, хьо хьажир йо, на вас, дуьйцучун хьала ваьккхина, суьйли, да, брат хьала ваьккхина, дуьйцучун къамел хезир йо, ладно. Да, ши вочу шу, да, хьала ваьккхина, зуда ялош, зудчун хаийта деза боху, я и хьо уьч доцуш, я лу меч дац. О, и кхетаг вац, а ма яли. Кхачу вешани, хьалха ду это. То, им пускай юм хьала яьккхина, цо цхьа къамел дина, просто нохчашна юкъахь и къамел нормально ду бах, цо бахари. Ой, скажи, ма бу, хӀара, хӀара ма бу церниг. Ой. Надо. ХӀара хӀума, шу мичахь ду, за сон. Шу долча хьовса деш. И хӀу ю? И хӀу ю? Дела, и сема. Рохара, и до жима хила доьзалхочо марзина со кхана. Суна шу ю ца хаар, креветкаш ю кхуьрш соус чохь. Но чесночный хуьлар, томатный хуьлар, Дела да аса, мел чӀогӀа. ХӀара цхьа банка дӀайиъча. Дино зел зеӀам даг ца йоху, да тохун зел иза яц. Цинк ма дуьйцу аьлла. Кефир, кефир ю моьтту, вара сома. Кефир, деш доцу, кхечу деношкахь болу кефир волчу. Ну, хӀара мошна, блин, негӀар хьадаьхкаш дика кур ю. Ну, хӀоли. Шримпс аьлла ю аса, я не знаю. И шуьлдиген битте? И шуьлдиген битте? Хьагайтал? Шуьлдиген. А, онкарне ма го шуна. Ну, короче, сурт до Дела айва, чӀогӀа дика хӀума. Жима йолчо марзина со кхана, да, хала бохуш, хӀара вай да то чӀогӀа чам бу. Ши сом бан, де яца ду, хӀо банкна. ХӀара цхьа батон эци. ХӀара цхьа батон эцар чукхосса, целый день неӀам даг, да то лёгкий он ше. Цинк ду цуьнан царна. КӀирнах 200 грамм цинк дуй, человеческий организм. КӀирнах 200 грамм цинк тоьаш ду на неделю. ХӀокхаьрца вообще къаьхьа дуй, уггар дукха, кальмар шертиеш. Рыбничарна юкъара. Уггар дукха бакъдерш, гранатица дуй. Гранат яц доцу? Буьртигаш берг. Уггар дукха цуьнца ду цинк. ТӀаккха цӀечӀар бац. Я туьканахь бухкуш сырой болу цӀечӀар хӀух цхьа даккха дакъош. Цуьнций тӀаккха кхидӀа охьавоьдуш ю кхуьш. Ну, адаман уггар чӀогӀа оьшуш хӀума ю кхин цинк. А вай бежан жижиг дац? Иза да, ор да. Бежан жижигица хӀокхаьрца доцучу кепара долу цинк ду. Усваиваться дича шорта лаьтташ. Вай даим бен гӀора хуьлуьйту цо. Мощность, вайга муха эр дара, не короткий цхьа, а выносливость хуьлуьйту бежан жижигица долу цинк дац цо. Иштта хӀумаш ду-кх. Вай даим бежан жижигий, уьстагӀ жижиг тӀе хьал ма кхиий вай. Оригинальный нохчи ву йо, чуа, хеш ву йо. Со де, дӀай, со хӀума хал вал шед иштта. Ай, хӀума хал возе, ай. Оригинальный нохчи хеш ву. ХӀара дӀа муха йойту хӀинца? ДӀаяйъний аса? Гуш яц хӀинца. Я яйно. Верблюд цхьаъ бен ма яц, мича, мичана уьш? Пиро ца го, золотой. Ю тӀе дӀайде хьуна ца го уьш, бех бу мо. Бокъ бикӀур бу буй, дӀабоьдуш бен. Да, вала, вала, хаз, да, без бутылки не разберёшься. Дел да, аз ба, вегдан. Ангел хи тӀейлин, да, удочка чу кхоьссина яр. Дел да, цхьа чӀар ирх кхоссабел, захватить тикх цо, да, представь. Ма хьийзаве, ма хьийзаве, воккха саг ву и. Хьийза вагӀа и. Им ца хеннар вара. Со 90-е годы, а дуьйна ву цунна тӀехь болх беш, да? Журналист ма ву и. Перо ца го? Глубоко верующий журналист. И золотое перо гуш яц хьуна, яц и тӀе дӀахӀоьттина? Гуш ю, гуш ю. Килш уже гена ю, мох бахбелла, энтли. Да. Маьждиг тӀехь яздина гуш дуй хьуна, маьждиг тӀехь яздина гуш дуй хьуна, тӀехь сурт тӀехь. ХӀа, и ца го. Хьажал сурт тӀе баьлла де хьан, лац. Интересно хир ду хьуна, самукъадер дуй хууш хӀоьттуш вара хьуна со. Маьждиг тӀехь яздина гу ду хьажал. Ца го, ца го. Ленинский шариатский суд. Зум е, дика зум е, давай, приход хетар ю. И воккха стаг вала, оригинально, Ленинский шариатский суд доза, маьждиг тӀехь дӀатоьхна. И воккха стаг вала дац хӀокху Сочи Аурел группировка яц по Европе иштта, хьалха вай, хӀара кӀотарчий, полностью цунна болх беш. И генетический брак хьалха государственный кера иза, уьш а цунна болх беш ю, дац, это. А уьш а, короче, хӀорш полностью хӀокхеран шайн сетта яц, юха, вукху цӀерачара шайн тӀера дӀадаккха хӀорш гучубехира, дац, это. Просто ойла еш бо. Юха тӀаккха доттагӀий бу хӀорш. О. Тенга? ХӀинца вистхила амма, ну, тишина, ну, ду ам алгӀеш вара. Дела, со бу алгӀеш вара, короче, ярих канал со низам. Наживка, наживка, рыбак шуьйцу. Я, таханлера де, таханлера де дуй, календарь де отметить дан деза. Таханлера де, инза, самукъадер де ду. ХӀара тайпа лардеш долу масех бутт балийтира вай. ХӀара тайпа лардеш долу масех бутт балийтира вай. ХӀора паника йоккхуш, да, сразу, да, здорово, и шайге, короче, да, он, и хӀокху бинго олуш, хьайкхарх, да. Суна ца моттара, иштта чётко дӀанислур ду, ца моттара суна в любом случае. Да, са халаху было, да. ХӀокху да, воьдуш лаьтташ дӀаса, цхьа охьа а воьдуш ваций, арахьа цхьана юьстахула, арахьа цхьа воьдуш цхьа хан ма йолу, собар де. ДӀадолу, воьдуш лаьтташ дӀаса цхьа ара ма ца вуьйш тхо, да. А юкъара ваьлча цхьа гӀуллакх хан хуьлу шуна, самагатде. Шу дина йолу наживка яц сан кхала, ламма ду, просто хӀинца коьрте тӀехь бац хьуна, белда бац. ХӀокхунна чисто хӀо Европехь дӀадоьрзуш долу цӀахь ма бу сан боху дӀабоьдуш. Это, цхьа боккха нана бу цигахь боьллина, дуй? Иза хӀинца вай клевать дан болийна. ТӀехьа цигахь цхьа йоккха движение йолуш хьажа. Хьоьжуш ду-кх вай. Ламаз нах оьгӀаз хӀунда бахийтина хьайна? Дала хьехадацара, оьгӀаз бахана, йоккха топ хилла. И золотой перо вуй, и оригинальный нохчий воккха стаг. И ю шайн проблема, это? Но, ма, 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 дерг гергарло, оригинальный, ва хӀорш Кадыровч бу моьттуш хӀорш дона, цхьа нах бара Ӏехабелла. ХӀорш вообще царна цхьа отношение йолуш бац. ХӀорш церан даже не то, что там нулевой этаж, хӀорш минус 10-й этаж тӀе богӀуш бац церан иерархи чохь, хетий, хӀорш нериш ю, Москван болх беш. И ЧГТРКшникаш, и Муса, шайра, и цхьана конторин балхахь ю уьш, и шайга сетта вайн гучуяьлла. Хетий? Полностью хӀокхара хӀинца шаьш уьш хилар, хьал, гучуяьлла дукха хан яра и сетта. ХӀокхара маьӀна бевллера вай, хӀорш хӀокхара шайга панике болуьйтина, хӀорш гучуболуьйтуш. И боьллина маьӀнан хӀокхара клюнуть дина, кхетий? Кхо бутт бале клюнуть дийр дара аьлла, ши бутт бале клюнуть дина. ХӀинца цхьа а сомнение йоцуш, хӀорш шайра шайн цхьана хазяйнан болх беш, КадыровгӀарна кӀел хи дуьллуш, Европехь болу нохчашна кӀел хи дуьллуш, хӀокхара шайга вагахь мел дика чётко видео ю хьан, зулкъан кечйина. Мне иштта ма бахар дон, иштта дон, если до адресата, если дон, кхетам положение дика хир яц, он за это бакъ. Пала рисковать. Уже всё, хӀинца мой хӀума дийча без разницы. Полностью шаьш хьадиллира цара, оригинальный нохчий. Шаьш хьадиллира цара, ша дерриге цхьаммо хӀума дац. Хьо шаьш хьаделлалц вай жиммаш вай ца кхеташ хаьа, иштта дац, хабар дарочу а дуьйцуш ван. Вай Ӏовда ма дац, шаьш нериш вай гучуйоху дукха ма ю. ХӀинца вай лугӀа дийцича йолуш уже полный, уже раскрытый ма ду хӀара гӀуллакх. Когда уже двигаться дийр ду цара от паники, ну и всё, дӀадаьлла гӀуллакх. Амма хӀо хьала баккхийчаьрга лерий валерьянка юхха дитина, кегий нах бац, шайна диталиг юхха валерьянка. Дац, кхидӀа. ХӀинца басара юзар. Вазелин хьаэцалаш, вазелин дезар ду шуна. А, вазелин дезар ду. Къаьстта цхьа болчарна вазелин дезар ду, Де, ду. 100% дезар ду, разо. Вай и ша йолу сетта яц, хӀокху масийтта шарахь гӀовш ду, гуча кхекха цара, представь, ла ман хӀо. Шаьш. 30 лет примерно буха а кхайна, Ӏийнелла цхьана сетта гуча кхекха цара, просто ойла е. Эй, ну, хӀун ду хаьа хьуна? И сетта гӀовш тоьхнарг ма-дарра дийцича, иза КадыровгӀара гӀовш тоьхна сетта яц иза. И Москвано кхин ю. Москва, московский сеть ю цара гучуяьккхинарг. И проблема. Ю шен майроший, марзхойнаш бу-кх вай, марзхойший ю-кх. Да, московский сеть ю цара гучуяьккхинарг. ХӀинца дӀадолор ду, чисткаш дӀайоьллуш Ӏалла цхьа хьо, хьоьжуш Ӏийо, да, ма гур дӀаболор боху бу цига кест. Аш хьакъара, но шайн оригинальный нохчий. Шайн марзхой бац, церан сеть гучуяьккхина хьакъара. Кхетий хьо, Зуба? Кхета, кхета, это тидамера хӀума дац, давай, дон, хӀу йо, дон. Къинхетам бе цара, къинхетам бе. ХӀорш стенна сиха бара, хаьий шуна, ладогӀаш, хӀорш стенна сиха бара. ХӀорш сих, сих, сих чохь болчеран, короче, цӀахь болчаьрца связи дойла, царна давление йина, короче, и нах дӀасовцо беза сиха, хаьаш ма ду аша. Шайн гӀурт гучубаьлла хӀинца сих, сих, короче, да, дӀадерзо дийр ву, хӀуъа дина, и тӀетаӀийна вара, чехка кхаьхкина вара, шайн ма хуьлу дуй. Эй, хӀара сацалур долуш дац, аша цӀахь мел волу нохчий вац дӀа а хӀоттийна, короче. Цаьрга отрекаюсь, я у надо, хаба, не, не, тут ничего не поможет. Ну, цхьа хӀума ду шуна. Со бусулба стаг ву стопроцентный. Цундела ас до, аят мести дац. И ша ма-дарра тӀелоцуш ду, ну, кхин цхьа пункт тӀетоьхна ас сайгара дац. Раб за раба, свободный за свободный, женщина за женщину, аьлла, кхо пункт юкъаниг тӀетоьхна ас дац сайгара. Со боьха ма ю. ЙоӀаниг мила ю хаьий шуна? Родственник за родственника ю шуна. Кхетирий шу? Треть народа араяьлла ю. Шу каждый родственник ву шуна кхузахь. Со каждый чун тӀехӀуттур ву шуна, со Ичкери байракх а эцна дац. ДӀатохалахь хьайн чу, бохуш дуй. ДӀаала хьайна коршо цунна газ ю, дӀаала къотӀалгӀа вина вара алал, и шай таган вина вацар къотӀалгӀа вина вара ала бохуьйтур ду ас шу гергарчу нахе, кхетий шу? Шинаш бела а боьлуш, тхайнаш белха а боьлхуш, цунна гӀуллакх дац шун, кӀентий. Цхьатерра доьлхур ду вай, я цхьатерра доьлур ду вай, хӀинца дуьйна бан. Всё, и ду-кх, и ду-кх, и ду. Цхьатерра дийлча дика-м хир дара. Просто хӀара тупорылый хӀара хӀумаш яц. ХӀинца хӀокхарна шайна хӀинца тахана цхьа жима тӀаьхьакхийна хир бу аьлла хета шуна шайн динарг хӀокхарна, баман хӀума. Цхьа жима дагнат ден, дац? ХӀокхарна боьха западня ма бахана, дац, хӀу дуьйцу? Ас тахана яхьъя дезачу дӀаэцна, ас сех дӀаэр ду шуна. Хьажал, хӀара хабар дӀатолаш. ХӀинца тоха дезаш ши. Суна тахана лично со Золотой перо вара, сагӀа Абу Кирилл ву со, кхидӀа, кхидӀа шайн луъург мегар ду шуна. Со ву шуна къамел деш. Суна тахана деш дийнахьа, зукар деш верг, голубой дӀаяьлла бохуш хӀума пидорас хеташ ву со. Шича ялош верг пидорас хеташ ву со. Иш шу кхаьчча, бер далош верг пидорас хеташ ву со. Вешех йисина зуда ялош верг пидорас хеташ ву шуна со. ТӀаккха кхин дукха уьш дац, короче. И борш доцу, таг, хала волуш верг таг вац бохучуьнга ас пидорас ю боху шуна, дац. Эс дог оле тӀехь ву шуна со. Аша соьга юха эцийтийша и къамел. Нагахь санна шу и хӀума тӀелоцуш дуй, шаьш и тӀелоцуш ду алийша соьга, дац. Дац, аш, Ӏатте. Аша тӀелоцуш дерг хӀун ду хаьа суна. Видишь? Цхьа хӀун яа дина, хӀара хилли, важа хилли, ас юха бах эци, шела иш, шмирёк яц эци. Почтальон, электрик. Хьо юй? Дика гучудехи аша, эгги хӀума, дика дӀакхаьлли аша, шайн дӀаелла наживка, ладугӀуш ду вай хӀинца кхидӀа. Но оцу ЧГТРК-но лаьцна юха со вопрос ду хаьий хьуна? И шайн агентура гучуяккхар бахьана, и церан ца гӀалла московский юкъа тӀе веккха, хьо веаний оцу вешей? Цунца полный связь хаьа. Полный связь хаьа. Мича охьайогӀуш ю, хьаькам мила ву. Короче, хьаькамийн, главный чу, яг сет ю. ХӀокхара гуш долу команднаш, хӀокхара подставлять беш ву цӀера Ӏедалехь болу нах, цхьа смешной ролик шаьц, уьш дӀа ца йохуш, уьш нахала йохуш. Сливать йина йолу, ну, иза тезар ловзийна волу Ислам Кадыров, иза слить вар, иза хен дуьйна дӀабоьдуш бох боху иза, дац, и до кӀел кхоьссина волу муфти дуй, жуьгташна кӀел кхоьссина волу, ма-дарра кхетий хьо. Юха шайн канал тӀе видео дӀа а яхна, дерг цуьнан коча дагӀийта. Кхетий хьо? Да, хӀокхара вырезать еш йолу момент шаьц, действительно, суна хаа ма хаьа момент вырезать йой, муха йо, шайги, и курс Ӏамийна мел долу хӀума юкъа чекхваьлла ву со цхьана хан чохь, дац. И вырезать мичахь йи иза кхидерг хьо, и стаг ларвеш хьо валахь, цунца бала долуш хьо валахь, дац. Цхьацца дӀахьажа, схьахьажа, бӀаьрг массо а ма ду цига лардан дезаш. ХӀокхара цхьа хӀума лар ца деш, шайн директор ЧГТРК-ца ма ю интервью тӀехула тӀе. Да, да, директор ЧГТРК-ца йина елла хьуна интервью, дац. Иза хаза охьа, бо, не, не, хӀара гучуяха ван, балхар бу, хӀара гучуяха дац, вай оцу Ӏовдал ма дац, и вай аьлла. И къаьл ца доккхуш, и накъост юьхьӀаьржа а хӀоттийна, цуьнга извиниться дайтина, жуьгташна хьалха. Представь, как раз дӀайоьдуш система жуьгташна, уьш луьйш болуш, жуьгтий мостагӀий бу бохуш, дӀадоьдуш хабар долуш, муфтийчуьнга жуьгташна извиниться дойту хӀокху наха видео гуча а йоккхуш. Хьо хӀинцаре боккхий мостагӀий ма бу цу цӀа болчеран. Иштта хьан бохуш ю и зераш даго бохуш ю, иза а ца гойту, цхьа голубой ши, пропустить ма делай. Сих-сих гонять еш, и видео яра, иза яц гойтуш, я хотя бы Telegram чохь гайтина гойтуш, хӀокхара ца деш дерг гуш ма дай вайн. ДӀа ма яйтина, со скрин яйтира цара, со блокировать вина, да? ДӀа ма яйтина цара. Ламан ху ӀатӀе, къинхетам бе, ӀатӀе, ӀатӀе. Ас хӀара 100 процент дац шуна дуьйцуш, хӀара просто массарна дуьйцуш дерг ду, пока дуьйцуш, хӀара дерриге гуш доккхуш дац хӀинца. А уж хӀора контрольный выстрел шу хан ма ю вай тӀекхочуш, уж со пока не, пусть дёргается ещё, уж шу хан юкъара, короче, жилкаш смаковать еш самукъадолу со. ТӀаккха юха иза яц еш, тӀаккха дӀо вахана, Турци вахана, Мовлид доьшуш хенахь, хьайн дас хьалха яа мила ала, хьалха ма йила боху, хьехарш ца гойту кхара, да? Цхьаъ хӀума, да? И цхьа стигалбазахь болу наххий, цхьа хӀумаш уьш гайти, цхьа ди ишший, цхьа палла юьцу нахана, да? Вай чохь чӀогӀа кхерам ма бац оцу стигалбазахь болчу нехан, кхерам бу кхарна юкъахь, цу тӀаьхьа кхуьуш ма вац положение, хӀун ду те оцу цӀахь, оцу цӀахь хилар ду кхарна. Вай каждыйчун гергара стаг ву-кх Европехь. Церан массеран цӀераш хаьа вайна, уьш мичахь Ӏаш бу хаьа, полностью, полный раскрытие ю. Уьш голубойш бу, уьш хӀун бу царех, короче, вай са, уьш боьрша нах, боьрша нахе маре бахана шу Европехь болу гергара нах, йой. Ма тамашийна нах ду, уьш хӀун леладу, да? Царна тӀе вай кхочур ду, Дала мукъ лахь, дукха ца Ӏаш, Дала мукъ лахь. Царна тӀе кхочур ду, церан. Царна тӀе байракх дӀахӀоттуьйтур ю хьуна уьш цхьа а. Шайн чохь, да, ца йоккхуш яр ю хьуна шныр. ХӀетий хьо? ДӀатола Ичкери байракх. Алал хьенех, короче, борш вац ала, и хьайн гергара стаг къутӀ ду ала бохуш, вай полностью хьабохуьйтур ду хьуна цара. ТӀе камера язйина, некъа тӀехь сеца а беш. Ду, хьан верза, хьенех хьо вуй, ва хьенехе гергара стаг вуй хьо, ва хьан алал хӀинца, короче, хьан гергара стаг борш вац. ХӀетий хьо? Алал, хьо цӀахь болчу Ӏедална реза волуш ца воккхуш ву хьо вуй, короче, дац. Массо а агӀор гӀуллакх даккха йиш ю церан. Представь, де, Европехь долу гӀуллакх даккха йиш ю, церан гӀуллакх даккха йиш ю. ХӀара дӀаса а етта йиш йолуш пулемёт ма ю хӀара, придуркаш шаьш ма яра. Эш цхьана агӀор хьан а етташ лаьттар ма дац аса, пока делахь иштта. Нохчийн къоман юкъе и питана дола ца лаарх дӀаса а бохуш, ца деча. ХӀа, дӀаса а етта йолийча ду, хӀун къаьда дийр долуш ма ду. ХӀара цхьана бале дакъа ма дац, хӀара йоккха движение йира ма ю хьуна. И хӀара шай майра защищать вар вайтан, бидал баха кхо ша, Темишев бохуш, не защитить я вайтан. Цхьа Муса, представь, и цхьа Муса бахьана долуш, и мел долу дуьйна дӀадахийти цара. И цунна тӀе ког тӀехь бан бо баллац, цунна тӀе ког тӀехь бан бо баллац, нормально хьадогӀуш дара. Цунна тӀе ког тӀехь бан ма болийний хьан, вай, аьлла баьлла мохь, короче, массо а агӀор дац, и зуган бенчуьра аралехана волуш, сийна цӀе латийра цара. Короче, хьал иштта ду шуна. Полностью ас баху, чу вайса. Сейчас полностью. Чу на разъяснение еш ву. Бага, да, бох да бу, конкретно. Зачат. Вай дол метки турят. Темишев, дикладу шула. Кхин баш арми йисна ца вахун ца хилли, аш нириш юзуг. Ва ман ху. И ма йогӀу, мышиное царство ма йогӀу, дукхе дуьйна вовшах тоьхнарг. Уж на самом деле нах ма яц, йоций хаш ма дарий, дукхе дуьйна. Дела цхьа хьуна цхьа питана дала там, дела цхьа хьуна. Хьуна дерг ца до, мел дукха решиться дина ца долуш, да, мел дукха хьегӀий вара, гӀуллакх. Ну, ца Ӏаш бац, короче, у нас там Темишев дӀаволале, у нас там чумные бациллы, и это ишь, Бай, ба, атеист, бай, ба, Темишев йоккха атеист, Дела дуьнен тӀехь цӀа хилла ма яц. Хьо ю атеист. Хьан массо а накъост яра атеист. Ша ерриш а йовзуш ю и накъост. Цхьаерш елла, цхьаерш дийна йисна. Шу шайга атеистический сеть яра шу, Темишев. Эдио, хьан гӀуллакх дацара и болтать деш бале вала. Хьуьнца хьой бахьана, на самом деле, наживка ма Темишев ма яри, первый чу кхоьссина йолу. Эдио, иштта хьан гучу ма дели. Джесс вистхилал хьо хӀинца, хьо вуц срочно чу вистхилийта веш. Дженни ву, Джесс ву, мила ву. Вистхилийта, чӀогӀа дика хир ду, вистхилийта. Цхьа тахана канален чу йиккхинарг хьо, мичара ву хьан канал, Расул, хьан ма яра? Хьан гойтуш ма яра суна телефон тӀехь, мичахь ю? Мичара ву хьан, сразу тӀе дӀайиккха цо ламан хьо, да, сразу ведикъ йо чуьра, да. Эй, Дела тӀехь ма хӀун гӀарз ловза хан яцарий вай, просто гӀар отвлечение внимания ю, но масех бутт бай чисто хӀун гӀан тӀехь, да, цо гӀарз ловза хан яцар вай. Уж Ӏад Ӏад езар дуй, шайн тӀе хан дӀа ца ийзош дуй, ма дара дийча. Уж Ӏад да ца Ӏай, хьан чу бада дийзош хӀума ду хьуна, хьан шайн дина. Дела да, дукха да долуш ма. Привлечь, тхо да мы, тхо хье хӀунда ца до иштта бохуш, да, шайн внимание привлечь гӀерташ, да, ца хӀинца памперс чу охьалилхина хӀара хӀуманаш. Тхуна кегий ду хӀунда аьлла, тхуна хӀара хӀунда аьлла, вайша хӀунда аьлла. Хьо кхин хӀун ю тӀаккха? Кегий ю ца аьлла, и ца аьлла, хьуна кхин хӀун эр ду? Хьо уровне хьалха валур вац, хьан уровне со охьа валур вац. Хьуна со вовза а вуьзна. Хьуна кхин хӀун эр ду? Пеш санна и юххена йолу лелаш йолу гномик хьо ма яр йолу. Бат йохор ю. Ахь хӀун бат йохор ю, со хьуна юххе дӀахӀотта, хьо сан цӀонги чу садуьйгӀуш лелар ю. Шнер хьо ма яр йолу. Куьзганчу мукъане хьажа, наггахь хьажий, ахь хьенан бат йохор ю. Ахь цкъа цхьанне бат вообще йохайний хьайн дахарехь? Хьо хӀун юьйцуш ю цигахь, придурок хьо ма яр йолу. ТӀекхаьчча бат йохор ю, бат йохор ю. Моьтту ду, хӀара цхьанне бат йохош лелла хӀара хӀума. Короче, дог эца дац, хӀун йоьйуш йолу ханна дог эца, просто кхин хӀума дацара. ХӀинца масал бахчу набен, и Кутаевна йоьллина дубинки санна, и хӀокхара шайца даттина агентура вукхара Москва болчара дуьтур юй те хӀокхарна? Интересно ду-кх суна. Ладно, табаш бу, им уже вертеть йолу йогӀан тӀекхочуш йогӀан цуьнан уже, ду, хьийзар йолуш йогӀан, цхьа моле йоккхур яцара иза. Вообще, юха цецвуьллуш верг, и ма ду, ламан, и агентура оццул ценность даттийкх полностью, да? Бутоне, мишке гӀоьртинарг цхьана муза кӀелвайтар гира хьуна. Дела реза хилийла аьлла, да? Представь, Олий, муха кӀел войту вай? Де бу чӀогӀа хьекъал долуш нах, дӀа меттиг йоцуш хьекъал долуш нах бу хӀорш дуй. Кнопочный геройш бу. О, цхьа кнопкаш тӀе те Ӏомазе, цхьа боцуш. И видео сих-сих хьовзо еза хӀокху чохь, и видео сих-сих хьовзо еза, нахана ойла ян дика хир ю. ДӀакхачийта, и къамел муха ду, ала? Цхьаъ де, де бохуш, нах меттах баьхна, юха цхьа хӀума, цхьа мишка ма йина, тоьхна и кӀел вайтира цара, да? Ойла е оцу хӀуманна. Дера, она, дера, генетически чуна, о, дера, хьо вилум ца, о. Мел хьовдо, мел хьовдо. Хьан ца Ӏаш, да, гучу бохуш бу, и ду кхаьбши ду. Гучу ваккха, ша, оццул ценный агенташ дац муха беза? О, ма беза дац агенташ, хьан тӀера дӀадугӀу. Халла вовшах тоьхна ма бу ас, шиъ ас веллера шуна, вене а, государственник ас велла вара шуна. Аша гучуваьккхи-кх аша? Ойла елаш дика, аша шайн губа. ТӀаккха иштта хьовса а хьовса, мичара ваьлла шайна шега. Иштта западня далийна шу. Кхетий шу? У, и игра дӀадели шуна, хӀинца новая игра долуш ду шуна. Хьовсуш хилийша. ХӀинца шуна йогӀур йолу наживка вообще чӀогӀа хир ю шуна, котам хир ю шуна, дац. Бройлерный, домашний, дац. Разница яц. Домашний гӀоле хир ю, ламан. Дера, но домашний ца ю шуна, муьш кхиниг лош, сехьа била дазар. Следующий, иштта наживка. Домашний. Домашний. Шу кхин домашний. Да. Ну, что, успешно, да, алло? Кутаевн ваьллина дубинка шитнехь дац, ну, хӀарам юьтур дац хьуна шу Москвано шуна. Юьтур дац. Ираз дӀаели. Август бутт чекхбале дӀаели иза, дуй суна. Август бутт чекхбале дӀаели. Аса дела дӀавазар со и дуй, до сентября дӀаели моьттуш. ХӀинца и вайшимма, вай дийцина къамел дац, хилла, примерно. Готовой совпасть дина. Со яц ваьлла ма вогӀу, бо, аса ба, оккхул дислур ду моьттуш вазар ву со, ару. Ас цунна боху суна сеть йовзуш ю. Полностью, да, ци, ма кхаччалц со сеть ю суна йовзуш. ХӀокхара шаьш подтвердить еш яра иза. Да, да, подтвердить хӀокхара уже е иза. Дела итам. КхидӀа, и до, и милора ас дагадогӀу дийцина, хӀара вац, шича ялийна, хӀун яра цуьнан цӀе, да, аз ма вадан иза. Фатхи. Фатхи, да. Ас хьоьга элира, Фатхис ялийний суна хууш дара. Ши ма кхама элира соьга, цо ялийна. Не нужен. Вай Иордане дагӀа дезаш ма ду, дуй? Иордане дагӀа дезаш ма ду вай? Да, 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 да. И хӀокхарна хууш дара и цо ялийний, кхетий хьо? ХӀорш, хӀорш Иорданера, короче, гергарлонаш дерш бац вай. Царна хууш ма дара цо ялийний. Ша дерриге суна и царна хаий хаьа. ХӀокхеран гергара нах и, хӀокхеран хилла болу, короче, захӀлонаш и, шен берриш и, шишича, короче, да, и церан накъост дика суна бойуш, бойуш. Короче, я. Ну, и соьга аьлларг, и ши стаг, разный ши стаг вуйш, хӀо чохь вистхила йиш йолуш вац. Ала дуйш, Дела, чу вен аьлча дац, Дела, ма йоккха груз кочаре. И макка шаьш подтвердить дийр дара, да, деш макбасен. А, и Фатхи, короче, да, цо цхьа таг вен лелаш амал гӀадда ен, да, цо чу йохуш, ис наха, и вахабисташ бац. И цо и шиш дина, просто хотя бы там, у неше, вуйшари подтвердить дича, полностью, короче, груз вай кочаре йолуш яра. Ага, цхьаъ ца веш. Но хӀара вацара, хӀара канал аьлларг вацара. Суна и цуьнан сийна Фатхьиций лелла вуй хаьара иза. ТӀаккха юха и вист ца хуьлуш, ну, чохь гуш ву суна, да, даим чу вогӀу, и, ну, вист ца хуьлу иза, да, цхьа проблема хир ю-кх, да, вист хила йиш йоцуш хир ву, ну, суна гуш ву и цуьнан аккаунт гуш ю суна, да, хотя канал сичу ваьлла, ша дерг гуш ду суна. Дела тӀаккха, короче, цхьана дийнахь вист хили, Ӏа ца вели и дац. Ю тӀаккха запись чохь гуш ма дай, йолу айса меттехь, да, къамеле ваьккхина, ас хьажа, канал суна вуьйзу, а аз дуй суна цундела, а могуш паргӀат дӀаса а хаьттина. А вист хила йиш йолуш, дӀаса, вист хила йиш ю, а Фатхьа лаьцна дӀаса а аьлча. Да, хир ву ша аьлла. Иза метта гучудаьккхира иза, шуна хаза иза запись массарна. Да, и ши хаттар иш ду, и чаьрга вара, вара. ХӀинца герой яц, мел чӀогӀа бусулба вала. Нохчий шича ю ши, аьлла, нохчий ву ши. Нах бо йолуш, короче, дац. Ялинаг шича ю, дац, полностью, короче, дац. Движение. Иштта, Да, хедаш ву. ХӀинца хиш ву, хир ву, хӀинца. Хеташ хилла. Аркуш дукха нах дӀайоле, так, дӀайоле. ХӀинца Иордани дала дезаш ма дай вай хӀинца. Да, Иордания, ЖК вайн йовзуш ю. Полный связь, и как эта связь устанавливалась. И до Патрисия Лумумба, Дружба народов, короче, цаьрца установить йина связь ю. Ещё, даже на самом деле, ещё где-то в середине 80-х ю хаьа суна церан связь. Или, может, раньше, информация йолуш гучу ма йолу, уьш панике болу, шаьш хьало дукха. И полностью вайн йовзуш ю, и сеть ю церан, мухала, кхидерг, важдерг дац, и просто кхузахь цхьа непричастный нах бац, уьш хьехо ца лаьа суна вай юкъахь. Непричастный нах бу цигахь, дуй. Цхьацца чуьра нахе туда-сюда хетар дуьйцуш. Суна уьш церан цӀераш йохуш, уьш хьехо ца лаьа суна, да, чо. Уьш дика адамаш хир ду аьлла сатийсам бу сан, иза нах цӀийне. Просто Муса хьехоча да, цхьа непричастный нах юкъа хьехо безаш. Нисло-кх, дуй, цхьа заложниках цхьа нах нисло-кх цигахь, дуй, непричастный, цуьнан гергара нах хуьлуш ду кхола. Цундела уьш буьйцу суна ца лаьа, уьш хьехо суна ца лаьа, уьш дукха берш дац, уьш дика хета суна, дуй, может, ойла дика хир ю церан, всякое может быть. Но кхечу агӀор нах бу цигахь, дуй. Шорта, иза юкъахь, дуй, йоккха сеть ю иза. Йоккха террористический сеть ю иза, юкъахь, на самом деле. Иза вай кеста хьавеллар йолуш ю хьуна, цу дукха хан ца йисна. ТӀекхочур ду хӀинца вай. Иордане кхочур ду, тӀаккха Пакистане кхочур ду вай, кхидӀа иштта дӀагӀур ду вай. Малайзи ю? Малайзи. Грузия кхочур ду, Малайзи кхочур ду. Малайзи хилла йолу Голубая лагуна ю? Вот, иццара информация ю вайн потихоньку хьайогӀуш, дуй, по частям. Абхазия кхочур ду вай, да? Гуьржашка тӀекхочур ду, ца ма гатде. Гуьржи вай уже кечбеш бу, это, хӀунда аьлча, Муса, скорее всего, запросить йийр волуш ву циге. Это, и циге дӀа ца вигийта, ведь Москва дӀагӀур ву иза. Турци волчу, Турцире даже запросить ван аьтто бу боху, скорее всего, Москва ведь дӀагӀур ву иза. Ша хьаваъ иттинчу. И хӀокхе золотой перо вац главный эмир Ламанху. Нохчийн къоман хьалха жоп дала ца ларавахь, хӀокху Францин Ӏедалний, Гуьржийн пачхьалкхний хьалха жоп долуьйтур ду хьуна вай цуьнга, Дала мукъ лахь, ца ма гатде. Герга ду-кх вукху уже, герга ду. И цуьнга далийтарна кхоьруш дац, и тӀевалорна кхоьруш вай, реально паника и ма е, и ду-кх вай дуьйцург дуй, хӀорш, карзах бовлар вара, и, да. ХӀара нах вообще бела а буьйлуш, шайн охьаховшийна попкорн уьш Ӏабеш болу нах ма бара, на самом деле. Бу, и ду суна интересный дерг, и ма ду суна, ма. Есть И охьахуьйш шуна дала ма хила деза хила иза Европехь болчарна бохуш, дац, охьахуьйш шуна попкорн юуш, бела а буьйлуш, дац, вайн лелочух приход тухуш, Ӏад Ӏан безаш болу нах бу юкъа гӀерташ. Представь. Хьажа, хьажа, яккхар хьалхам сайн вопрос хьоьга хаттар дала со ца витира. ХӀинца Тузик цийний чигадарка цхьа дов дукха сайн, цхьа голубойш, цхьа хӀума дуьйцуш. Ишмаков хьавалийна, хьажа, Ишмаков телевидение хьавалийна, хӀокхунна досье хьаяьккхина, хӀокхо хӀун боху, хьагайтчарна, хӀокху Европехь полностью чӀоган тӀера а дӀало ву-кх царна, вуй? 100%, а переводчик еш, Ӏийна ма ву. Это, нохчех переводчик еш. И вай вай спискаш юкъахь, ара, боккхур ма бу цигахь, дуй. Ара ца лаьа, и ца. Алло, Гарай, Гарай. О, Гарай, а шу ду, да, нах Ӏовдал боху шуна. Хьавалвеш, Мако, хьавалвай, чигарка, шу хавай. ХӀара досье ю, хӀара боху биркъ тумсу, хӀара тхан белло вара хьало, шуна хьало бохуш ду, шу хьан дӀавига бохуш. ХӀокхарш Швецино дац, сразу цӀоган тӀера хьалаьцна, хьан араял хӀокху чуьра работник аьлла дац, дӀалалур ю кхин, дац, цхьа хала хӀума ма дац, аш шу мила Ӏехош ду, хӀенах? Хьавалвеш, Марко. Эцу Тузикех вон, кхин хӀун ду хьан гучудаьлла? Короче, вайн банковский движениеш лелош цхьа кӀант ву вуьйш. Ага. Международный, короче, финансист йоккха аьлла, ши цхьа кликуха йолуш дац, цхьана вуьйцуш, вукхунна вуьйцуш. И ахча дац, иза муьлхачу банке дахийтуш, цӀанлур ду, кхидерг, важдерг дац, но, допустим, Европехь налог ма еш, ворт, хьайн банке тӀе даьлла долу ахча узаконить деш дӀаяла езаш. ТӀаккха хӀокхунна бовзуш некъ бу. ХӀокхунна кхуллуне ду дукхахдерг, ма-дарра дийцича, нах лелош долу хӀумаш. ХӀокхо, короче, ахча до, иза агӀор цхьана Ӏарбо болчу дахьаш дойту, я цигахь хьаоьцуьйту. ЦӀандеш. Турция меш, тӀе меш яхкийта ма ван, и даг ду. Алла. И кафе кара ма еана, яна, Тузик ведда, короче, Ӏарбой махка ма вон, даг ду шуна. И Швеция, и криптовалюти дийра, иза хӀокхунна шведский счёт тӀе дехьа ца даьккхича, Мерседес ма ца эцало, кхетий шу, шикарная жизнь ца вуьйцуно. А и счёт тӀе дехьа даьккхича, за эти деньги надо отвечать. Кхетий? А хӀара зуда дедда, короче, я Ӏарбо болчу дӀа а дахана, короче, цигахь и ахча цӀандина, юхавеана вара, ицхьана дуьйна Мерседес хехка волу, кхетий? Де, собар де. ХӀокхара хӀума оьшуш дац, удача чу кхуш, хӀокхара подтверждение еш, кӀел дӀабойтур бу кху, да, ну. ХӀорш цхьа тумсоций дов долуш бац, хӀокхара цхьа проблема яц, хӀокхара хозяин цхьаъ ву, и Москва ву. ХӀокхара ду цӀера Ӏедал ду ловзош, ма-дарра дийцича. Уьш кхеташ бац. Делла ламан ву, хаза нехан санна подстава ма ю цара йинарг хьуна, бакъдерг. Да, цӀера Ӏедал ду хӀокхара ловзош, дуй. Как будто бы, дуй, и тумсо доьлчаш бомбеш бу бохуш, дуй, короче. А вай кочу бар, хуш, бар, буш бацар. Они поняли, что мы выходим на след, вот, и Темишевский след яц. Цунна тӀе вай выходить деш, дуй, хич, дӀайоле леро вай, паника, дуй. ХӀинца ма-дарра дийци шу, потому что операция уже завершена. Аха, вай цу тӀе выйти динихи, Операция Ангелхи, Ангелхи оли вай, Ангелхи. Да. ТӀаккха Ангелхо ваьлла, удочка чу кхосса безар вай. Ну, и боккхочу аьлла, ас беза хӀокхара дац вала. Йо, ар карабелла хинца хьаеза шайна аьлла. Дала, дала, вообще интересно. Бахьанца кегош хир ю, хӀума дац, кхо шо хьалха кхоьссина ас цунна. Цхьа удочка кхетий вала, аман хӀу. Цхьана кхо шо, но, хӀинца ша тӀаьхьакхиъна хир ву, я суба, ас аьлла цу кхетталу. Да, дуьне горга ду шуна, хьийзаш ду шуна, дуьне хьийзаш ду шуна, хьийзаш ду шуна. ХӀо, левал Ӏовдал валаре дика дара, вац кху дийр и проблема. Дела, цхьацца хӀумаш дац, о, дац. Кхин шайн бидал доьхкира цара, дац. Валла-билла, йийца тема йоцуш бацара хьуна, да, юха баккха. И ма-дарра самый подозрительный, вот, и хӀинца а дуьйцург дац, и ма-дарра самый подозрительный, представь, оццул дукха теманаш ю вай царна подкидывать еш, дуй? Цхьа а уьш юьйцуш бац уьш. Представь, видеош гири он блокировать еш, да, дӀаяхгира кхо сразу. Шайн и подкидывать еш йолу каналш, ой, изи аккаунтш блокировать ю хьо сразу, дуй, Бекханс и, короче, ой, схьенехо йоккха стаг сина, кхетий, блокировать ю. Видео, хьажа хӀара видео гайта аьлча, дӀакхоьхьуш ду, ту блоки йо. И Абдулла, и герой вац, кхин видео ца гайти-кх ца, дагадогӀу? Да, оццул шайн гайта бахара, иза ца гайти, хезна. Да, и ю хӀума проблема, иза меттехь гучубойла хӀума шаьш хӀун де ца гӀаш. И дукха ю, мерш рахун балар дуй, ма дарди. Зенчу да гу дешаг ца гойту. Мовлид доьшуш хенахь бераш дас аьлла хьалха, я ма йила бохуш берш гойтуш бац. И цул йоккха тема яц, просто ойла е, эццахь гуш ма ду. Не релишу полностью. Вай хӀун дина, вай ма дац, Ӏовдал хӀинца уже дӀакхочуш дӀакхаьчча аьлла. Вай хӀун цӀерниг вац, цунна тӀекхучур йоцчу и шайга материал дӀатесна. Хьовсал, хӀара дӀатийсина йолу каналаш гина шуна блокировать. Къамел да. Уьш блокировать йо цара. ХӀара видеош тийснера ву, и видеош тийснера ву. Цхьа а видеош гойтуш яц цара, короче, да, аса ХӀара нах хӀорш хьанна болх беш бу, бан мукъане хьовсийша, короче, хӀорш 100% вай къоман болх беш бац шуна, хӀорш, хӀунда аьлча вай къоман дӀахазийта ца лаьа варна, зерча даго деза бохуш болу нах, и зуькарш деш берш, мовлид доьшуш берш, голубой дӀайолу хӀумаш ю бохуш, хабар дуьйцуш дерг, кхидерг, и хӀунда ца дуьйцу? Я понимаю, телевизор чохь ма дийцийта, чёрт с ним, телевизор чохь цхьа этикет ларъян еза. Но Telegram-каналаш чохь инзаре боьха хабарш дуьйцуш, боьха мел видеош гойтуш Ӏаш ма бу уьш, и чохь гайта йиш йолуш, инзаре пристойный видео ю, хӀокху лелош долчуьнга хьаьжча, ма дарра дийцича. Осторожно, мат бохуш, тӀехула язъеш, шайн луъург чу кхуьйсуш Ӏаш ма бу уьш. А чу кхуссур яра иза и даккха, хӀунда ца кхоссара уьш? Тумсо дуьхьал болх беш ду тхо бохуш, цхьа иллюзи ю латтош, иллюзионист ма ву яра. Иллюзи ю держать еш, важа ву, иза иллюзи латтош, хӀокхунна дуьхьал болх беш хӀу ша бохуш, дуй, Швеция Ас хьуна гайтина хьуна и скриншин ас дӀатеснарш дац цаьрга. ХӀокхара блокировать дина полностью, да, масийтта бутт хьалха дӀатесна йолу дац. ХӀокхара сразу блокировать деш удалять дина дац. Скрин шайга дӀакхаьчча шуна, да. Кхача еш, ладугӀуш хилла. ХӀара оха дуьйцуш долу хабар кхосса шайн канал тӀе. Кхетий шу? О, юкъара вырезать ца деш, цхьа цу догӀун шайн пайда. А дерриге хабар запись бен кхосса шайн канал чу далийта, ой. Аша догӀуьйтур ма дац. ХӀунда догӀуьйтур дац, шу оха бохуш йолу хӀуманаш йолу дела. Шу нах Москву болх беш хӀуманаш ю шу. А дерриге чу кхосса. Пусть послушают, да, аша беш болу болх бу, хӀунда де, дилар дан мукъане аьлла, шу болх кегош нах бойр бу. ХӀинца уже так и так бойр бу, уже бабки не ходи, уже хаза дезачу дӀахазийна массо а ма. ХӀинца эр ю шу. ТӀаккха хӀинца ала оригинальный нохчий муха хета хьуна спецоперация? Ангелхи цӀе йолу. Да, сильная операция, это, дуьйцу тек ца весал, я не представляю, Ауди цхьа термин ма дац. До адресата дойти, да, дон, да, пал бу иза. Салахь вац Межидов, оцу со реза хӀунда вац, и муха валахь хӀу, со цунна реза валахь вацахь, цаьрца мин йолу подстава яц цунна. Просто до того боьха подстава туьйра, цара начало эццахь ма яра. Да. Представь, директор вац, ламан вац, юха ас, директор ЧДРК луш интервью, юха монтаж еш ма яций, эфир яхийтале, да, хьовш. Царна прекрасно хаьа хӀун ду. Раз со цара хӀун ду, кхосса а кхуссий, юкъа а кхуссий. Нахала ма яьлла шайн каналаш тӀе дӀа а йоккхий, долчунна тӀе кхуссу кхин ша дерриге, представьте себе, оле. Шайн каналаш тӀе дӀа а йоккхий. Дар дӀа муха долу, масех, короче, цигахь фактор ю. Ши-кхо бутт хьалха, оцу чу лелхаш цхьа козлик яра, Муслим Сатуев бохуш, ник хӀоттийна. Как раз иза моментехь дара иза. ТӀаккха вай цунна коча догӀу, и Салахь, муфти, и подставить хӀунда вина уьш бохуш. ДагадогӀу шуна, коча догӀу. И къежа волавелла, я, да, и КуьгӀочу ечу, вот ты, куьгӀочу ечу. КуьгӀочу ечу, да, дело 100%, короче, бин пал бу царна, значит, подозрение из нахана, я, дукха хан яра уьш вай къоман кӀел кхидуьллуш бу аьлла, да. Дело, да, 100% и муфти, короче, я, подставить вина цара аьлла, да. Юкъахь дӀа кего долий, схьа кего до дац, доцахь бойуш болу нахе связи дуьйла, короче. ТӀедогӀу, муьлхха чӀагӀор ахь до, и при проверке чи иза тӀедогӀу, цхьа подставить вина и стаг дуй. ТӀаккха дӀаболу безар бо, хӀара пал бу ала лелош берг, короче, цхьана паллан кечлуш бу, чӀогӀа хӀора кечдеш до хьал, но Удуговс, Темишевс в начале 90-х лелийна долу хьал дац, и нех, короче. Мел тера дар дарий? ЧӀогӀа тера ду, дуьйцуш санна доцуш дац, Делан дуьхьа ма тера ду. Короче, и тӀаккха чохь болу нах подготовить беш, и Удугов, и Муса в начале 90-х, как они там Шамиля поднимали, дуй, до кема даддайтан, хеда гождеги, ша деги хьехо ма дийзи, дуй, чтобы народ понял, о чём идёт речь. ХӀинца дуьйцуш долу хабар дац. А на самом деле параллель, к чему это всё ведёт. ТӀаккха кхетий сразу, чохь дуй, тем хьалеций дуй, массара боху санна дац, цхьа иштта дац бохуш, вер са дуьхьало еш стаг вац. Действительно, Темишев гӀар, вин герой ву Басаев, дуй. А хӀун лелош дерг ша дерриге дац, начало 90-х дерг, и хӀинца хӀун лелош дерг инзаре цхьатерра ду, и тӀаккха вай хӀун хилира, тӀом беара вай чу, да, цара ловзийна, ловзийна и пал бина. А иза хӀорш вайн чу цхьа тӀом бан кечбеш, кечлуш бу хӀара нах, дуй, потому что работают на Москву, тӀаккха Рамзане могушалла дика яц, короче, цигахь хӀун хила йиш йолуш ду, аьлла шайн тоба белла кхуш, да, муфти хуьйцур ву вай, ара дийр ду, важа дийр ду, жуьгташ луьйш ву аьлла, подставить вийр ву, туда-сюда, вай цӀахь, короче, движение йоккхур ю аьлла, хӀунда аьлча, он главный чигаторкашники да вац, Явус, иза доттагӀа ма вай, Руслан, меморара, короче, Руслан, вай фамилия ицун, короче, Кутаеви, Руслан Кутаев доттагӀа ву, кхетий. А Темишев, короче, вай доттагӀа ву, Руслан под Темишева лелаш ву, короче, тӀаккха хӀинца Темишеви кӀант вай чигаторка юкъе вахийта, но вар, кхетий, уьш сан вукху кечлуш бу. ТӀаккха ша дерриге, короче, да, сопоставить дича, да, действительно, цхьа пал кегош бу хӀокху хенахь, ангелхо йоьллина удочка хьоса еза аьлла, дӀадолийна ду хӀара. ХӀокху хенахь клюнуть, да, нана юкъа дагахӀоттийна, ой, да, гӀарт аьлла. Алле, дӀадо, дӀадо. И хӀинца хӀара оццул дукха болх бича, и тайпа сиха чекхъяьлла спецоперация хир яц, скорее всего. Со ваьлла, иштта сиха чекхъер ю моьттуш, бакъдерг аьлча. Ша йолу агентура, да, дикка цара, да, просто, говори, сразу. ДӀадолу, дӀадолу. ДӀае, свет, стенга ву? ДӀае, свет. ДӀае, дӀавой, дӀадийша бая. Ну, это Барри Уайт, ну, это кино чекхъяьлча, это хьалдоьгӀуш цхьа йоздеш дац, чекхъяьлла олий. И хилла он. ДӀадолу, дӀадолу, и боккхур бу. ХӀинца цхьа бага хӀумаш йоьхкина, хьан чу веана дац. Расул, хьан ма хӀоьттина суна, хӀара маца ю канал, хьан хӀоьттина, мичара ю, кариг. Хьо вуй вон, хӀинца каналлин, хьо тенга веана аьлча, роффало чуьра ара йоккхуш гина вера вон ламаро. О, мел яккхий канал шичи, яги гучу ма йолу иза. О, шаьш цхьа хӀума дан моттар ду, надан канал пробить до, ара до, важа до, олий дуй, цхьа хӀума чу кхийсар вара, да. Канал пробить до, аккаунт, массо а хӀуманна тӀекхаччалц, и муьлхачу аккаунте привязанный ду и канал. И аккаунт мичахула лелла. И Дуров Франция чу ваьлла лаьттина ву шуна. Да, и ша мел долу хӀума пробивать далуш нах ма боху, йой. Шуна хӀума ца гӀо хаьаш дуй. Шайн берех ца ловш Ӏатта, Делан дашка. Оха шуна гайта дагийба, шуна ма гуш яц, да. ХӀокхарна хӀун хуьлуш ду, дӀагӀо вега. Ну, машалла, блядь, баха гуц, тӀаппал вай кхин Украинах дӀавахана, и хир долуш ду хӀара. Да. Цунах хӀун хилира? Распространал хир бу цхьаболчарна. Распространал хир бу, да. Иза 300 тысяч хьадоьхуш вацара шен? Вара, 300 тысяч дӀаделла хир ду цуьнан. Пал вай кхара, да. Не, ас оригинал нохчий цаьрга даттина йолу и движение яц, вовшахтоьхна, цхьа нехан дац, хала вовшахтоьхна агентура полностью даттийкх цара. Да, и шен яла йийр яцара, они не в курсе были в этого, да, а вукхарийн цхьа кхара юхкур йолу гурч яц, хьоьжуш Ӏаш ву цо. Хьо никогда в жизни, хӀун яр са, и создать йинча никогда в жизни сдать йийр йолуш агентура яцара иза. Это ещё. ХӀорш вай как полезных идиотов использовать бина бу. Шин хабар чохь дуй. Уж бабеш, а дарбеш, кхидерг важа дегдеш, да? Вайна мотуьйтуш, цхьаболчо. Цхьа, да, поле вар, вочу рокал, да, олуш, вайна мотуьйтуш. ТӀаккха, о, хӀинца вай чу гӀуллакх хилла, олу бераш ма дуй уж. Вай чу гӀуллакх хилла, Ӏенех веди, кхиниг веди, вай хӀинца ваш тӀепис бовеш бу, олу, вай самукъа долу, юха кхин гучудоккху шайн хьал дуй, иштта, ну, шаг назад, два шага вперёд олуш, ца, юха, хаза хир ю шуна, и юха, нина. Вайн нанера гӀуллакх дела. Най, Свет. Первый серия яра шуна. Вай кхидӀа, Грузия хила дезаш ду, Абхазия хила дезаш ду, Иордания, Пакистания хила дезаш ду. Иштта дӀадаха дезаш ду шуна вай. Азербайджания хила дезаш ду, Турция хила дезаш ду. Иштта кхин многосерийный ю шуна кино. Мел дукха самукъане хӀумаш ду хаьий шуна вай, хӀинца гучудовр долуш. ХӀокхунна, хӀара ма-дарра дийцича, хӀинца цхьа къематде цхьа хӀума гучудаьлла санна хета цхьаболчарна, да, цхьа, всё, всё. Не, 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 хӀара хӀинца вай узинаг цхьа тайпа дац шуна. Муш боккхуш йолу хан яц. У, дӀадолу, дӀадолу. ХӀу Telegram-канал чу арадовр дац шу дийнахь буьйсанна хӀинца, хӀинца тахана хӀун дуьйцу те, кхана хӀун дуьйцу те бохуш ду. И муш хьан уза хан ю чу? ХӀинца хӀара къамел кхуссур дуй цара чу, хетий хьуна, кхуссур ду аьлла? Кхуссур дац де, хӀара къамел чу кхоссахь, шаьш шена проговор подписывать ма йо цара. Де кхуссур дац, хӀинца вай дуьйцу ду хабар юкъара, Дела, хӀун дош доккхур ду те? Ас хӀара къамел кхача дезаш тахана уже запись еш ву со экран тӀера. Ас хӀара запись кхача езаш дӀакхочуьйтур ю хьуна хӀара, ас ма гатде. Зой хӀара хабар дац, вай юкъара, Дела, да, хӀун дош доккхур дара те, контекст юкъара, хӀун озор дара те бохуш, и бу церан бох. Дерриг хабар чукхоссар царна выгодно. Сан канал дӀа хӀунда ца гойту аша, эй? Ламанхо бохуш, и хӀумаш ма ю. Полный сан канал дӀагайта, хӀара ю цуьнан контекст, ву чохь канал, ву яр са, хӀара чукхуссу цо, хӀара аватарки тӀехь, хӀара сурт ду цуьнан, аьлла, дац, дӀагайта, канал дӀагайта, короче, ша дерриге дӀагайта. ХӀунда ца гойту аша иза? Царахь чу таттабеллера уьш 50 сов, е почти 60, 60 хьалаваьлла дац. ДӀасабойди моьтту цунах. И цӀагарчий дац, иза уже тӀера когаш юкъе донна церан дуй иштта. Цхьа кетӀа тӀехдолуш долу, цхьа зуда жӀаьлгина хьуна тӀехдолчу хенахь, цхьа ваша вай цӀа гудале дӀаса а вуьйш, цхьаммо гӀаш ма тухьа шен бохуш, да, иштта тӀехдоле доде дӀадуьйцу иза. И иштта дила бу уьш каналан гонда. И, короче, кхин проблема йолчу тера дац вай, да, и тигалбаса берш а, атеисташ а, проблема а, тӀаккха Кёльнский собор а. И шу ма бац карош. ХӀора шаьш бу атеисташ бу бохуш, нахана цӀе а кхоьллина, юха шаьш цӀе кхоьллина болу нах бац, шаьш атеисташ бу аьлла цӀе а кхоьллина, тӀаккха и дӀабуьйцу. Короче, шаьш название кхуллу, юха и название. Абсолютно. Бакъ ду. Да, и ду хӀокхо лелош дерг. Нах ладоьгӀуш ма бу оцу чохь, атеисташ бу бац нахана ма хаьа. ХӀокхара харц дерг дуьйцуш хенахь хаьа йо, в итоге, дуй. YouTube чу хуьйшо видеош, тысячами просмотров ма ю церан. Атеист бу бац. Атеист ду хаьий, Ламан ху. И атеист бу бохуш берш бу, царна хаьий шаьш атеист ду дац. Уьш-м 100% бу. Цхьана а нах теша нах бац уьш. Ца гира хьуна, атеист бен боху къамел дечхьана, на заднем фоне дӀайоьдуш музыка ю пляжехь, хьийна дискотека, кай ечча, да, движение дӀайоьдуш. Зуда бераш ду, тӀехь хӀумаш йолуш йоцу тӀехь. Да, да, тӀехь лелаш, тӀехь хӀумаш йолуш, зуда бераш ду, дац. ХӀара глубоко верующий ву, хӀара, да, шен вино винца а йолуш, Ӏаш дагахь а йолуш, дац, на фоне, блин. ХӀей, Делан неӀалт шуна. ХӀей, Делан неӀалт шуна. Дукха муьлур дац суна, хӀай, дац. Журналист ву иза, старост. ХӀинца карадеана хьуна зуда, хӀинца карадеана хьуна зуда. Журналист ву, дуьйцу, старост встречает, вино йохуш. И юхош ма ю, и ма юхе баккха, егге шантропа араяьккхина кхин, да. Полностью хьаелира цара. ХӀинца ахь вуьйцуш верг варий, цунах цхьа информаци хиъна суна, но иза лички чохь эр ду. Просто и дийцинарг вуй, просто и вийца ца лаьара суна. Цо йина йолу цхьа хӀотта хаьа суна. Йо, лички чохь хӀора ду суна. Вайгахь лично соьгахь ю-кх цунна яздина заявленеш дац, короче, шайгара, шайн цӀераш йохуш дац, просто нах дӀабийцаш яц. Кху чухула шайгара Лабазанов, через Лабазанова шайгара ахча вымогать деш, ял луш аьлла дац, маситтам ма ял тешаш ду-кх соьгахь. Ну, цхьа паргӀате, хӀокху чохь суьйсу, накъост суьйсу, цхьа кхана далх, кхана далх. О, документаш юкъахь и кехаш ду-кх шегара, дац, короче. Вообще чӀогӀа интересный ду ас вай дуьйцу хӀокху цхьа тешар вац, просто цхьанне дага хир дац информация, ю Дера тешар ву-кх цара зарелина, хӀума да дац хьуна. Шен нана ялор йолу долу, наха хӀу лелор дац ала. Иза ма по заданию спецслужб ца хилча, и дойла а яц и. Просто эцу меттехь по заданию ца хилча, эцу кхочийла а дац. ХӀетте боху, там Ветеран, шен нана ялор яра ша бохучо хӀу дийр дац ала, и тайпа нах ма бу уьш. Ма ца гойту, ца гойту, Ламан гӀо, и нана ялор ю бохуш верг ца гойту, ца гойту, ши гадарка. ХӀокху, иштта гучу ма бу лелаш, хӀокху кхуьйсуш ма яра уьш. ХӀокху шен мелхо сразу аккаунт блокировать ма йора. ХӀара гайта, дӀакхоьссина ду шен. Шен форум чу ма кхийсина бераш, гуш ма ю уьш, бераш, цунна скринаш ма кхоьссина. Хьажа, хьажа, видео Рамзана тӀекхочуш хӀинца примерно, Кадыров Рамзана. Цо иштта одобрить дийр дара аьлла хета хьуна къамел, да? Нормально, да. Эй, целый пакет ю-кх уже цунна тӀекхача езаш. Скорее всего, дӀакхаьчча хила езаш. Ну, и хӀокхарна дӀакхийсиний, хӀокхарна хьа ца гайтиний. Короче, да, ша вега хӀокхара ца бина болу болх бац, оццул шен гайта, ой, хӀара дӀагайта боху шен. Ца бина болу болх. А он мел дукха ду уже. Цунна уже дӀакхаьчна новкъа. Хьа, хӀинца ойла яйтахь цаьрга, и хӀун ду, хӀинца царна хаьа хьуна, и скриншот хьакхийсина цхьа хаьа ма, и Сайн иза а йолуш ма ю уьш, дац? Шайга Абу Кирилл аьлла кхиссина ма ю уьш, и, иштта, да. Сразу со ара кхуш гира хьуна скриншот, да, заблокировать, да. ДӀаваьккхира со цара. Уьш дуккха а ю шу, да, царна удочка бассина. О, лелош йолу болталка яц чат. Уьттачу кхуссуш видео, скрин-рекордер цӀийна йина видеош ю, запись еш экран тӀера. Чу кхусс, короче, да, дукха хан яьлла, вукхара туха удалить йоккхуш чуьра, ну, тӀаккха шен ца гучуха лелаш бохуш, ца гучуха, ца гучуха, явно гагуш зо, чу кхийсина йолу видеош гайта ца гойтуш, дела аьтту боцу дела, уьш сразу удалить йо, и чу кхоьссина йолу аккаунт туха удалить йо. Короче, иштта, да, слушай, да, гучу ма йолуш, 100%, да, слушай, цхьаьний болх беш, из Тумсо цӀийний, из на Москву цхьаьний болх беш, ныриш ма йолуш, уже полностью на чистую воду вывести, И на какой стул сядешь, или на или с копьями, даркъе, Кручёные, дручёные, да, и дрочёные. И шина гӀант тӀехь лууш бу-кх, буй, Ламанов? Бу, бу, и ду. И шайга даима из Москва, ну, вай цӀахь йолу общественное мнение формировать еш йолу СМИ яц. Из даим из Москва, ну, контролировать еш ма яр. И даже Телефон, связь, вокзал, как всегда, да? Да, да. ХӀинца иштта ду, цхьа, цу тӀехь цхьа хӀума дац, кхин дала хӀума дац. Делахь сразу дац, и Тумсошан оццул вешхаш, и Шмакове даси хьаять, но метта хӀара болх бинера тхуна аьлчахьана. Оцу Швецино моментом дӀа ма лур вара царна. Вара иза лур вара, тӀаккха до Турция Ӏаш вега лур вара, Темишев лур вара, кхин вега вара, хӀокхеран дасеш КГБ, СССР, ю ФСБ, ФСК, ма ю хӀорш шайга, и ду вай дуьйцург, астагӀа. Хьажа, и Грузия ю, и Грузия, и Тумсо гуча а ваьлла. Короче, и дӀавези, хорошо, веза, дӀалуш, Москва, ча, тхуна ца веза, до мел вара, хӀара вац депутат, хӀун яра цуьнан цӀе? Я Ахьяд вац, Ахьяд. Идигов Ахьяд, хӀара хьалаьцна шуна, дӀавези аьлча, Москва, тхуна оьшуш вац, Семен Ронский дӀаваьккхина аьлла. Шаьш, представь, шаьш международный розыске вел, Интерполе вел, на вас тоьхна хьалаьцна аьлча. Шаьш дӀаваьккхина, сразу дӀаваьккхина. Да. Ара веза шуна, тхуьга ву аьлча, Грузино ца веза аьлла, иза Москвано и Тумсо, представь, юкъа Польше ведда, и зуй цигара ведча доца транзитный билет яц, зуй через Польшу кема хуьйцуш цаца движение. Да, Грузино тӀехаийтина цхьа хоуьйтуш ма вац, сабар деш, аса интересно хӀума дуьйцу шуна. Из Грузино, и через Европу транзитом, а из Европы, короче, ца на 24 часа хала хотя бы временный виз, а я ца, ха. О, кеман тӀе хоуьйтуш вац шуна, ца кеман тӀехаийтина из Грузия, ха. И ца розыске вега сразу воккхуш вуйла, ма. Да, из хьовсалаш, и хаза баьргаш болу музей Султан, ну, хӀун яра цуьнан, Сайхан вара из музей. Короче, из и хьо шайра засланец ю шуна уьш. Из и ву иштта, короче, да, из Грузия кеман тӀехи дӀавахана. Польша, бойт, короче, я Польша бо, Польша, ну, мой магар тоже Польша, короче, я васкаш бобеш ма яц. Польша разведка нормально, ю яц, а тохар васкаш хьаяхана хили Беларуси сан, например. Польша, ну, короче, гуча воле, ара, не, короче, он кият далиш яц, вай, да, са, воле, короче, он сац докъе кият. И шен лур доци ху, и ю цигар води Швеция вудар. Да, Швеция, короче, тоже, операция, да. Молоток. Но Швеция кехат ца луш дуьхьал даьлла гӀуллакх ду, яра, зуда, да, дуьхьал даьлла. Кехат ца луш гӀуллакх дуьхьал даьлла, короче, нах вахара, операция Молоток, Шевченко воккху, важа воккху, да, Дауда воккху, да. Ширхье, короче, да, суд ду. Кстати, Даудовц дерг ду шуна под вопросом, дуьйцу валийна, подозрительно, что. Ага, короче, я его, и моццо, и жау, короче, чӀир, шайг, Шевченко, ша берриш, короче, задействовать, он кехат долуьйту Швеция, но я меттиг боцуш, юс Швеция, ну и иштта дин ду тара, оху, Швеция луш ма дац, Раман ву. Швеция луш ма дац, и движение ца йина яри. Юккъе болу меттиг ца уже, хьаделла хӀинца шайна хьавеалла, хьа? ХӀара таг тхан спецслужбан болх бина таг ву аьлла, хӀинца цара досье охьайиллича, цара цӀоган тӀера а дӀалур муьй, дац шайна веза. ХӀа, и яц задача, хӀинца цхьа голубой ши, цхьа атеист ши, цхьа пал. Это, хьо Европехь, аша бис, шу Ӏарбой я ма йоккха, ша атеист, шу Ӏарбой я цхьанна хӀуманах тешаш йоцуш, да, цо кхаъ, вообще, лелаш дуй? Шу дуьйцу дийца? Шу хӀун проблема ю? Единственное, вай йолу проблема, суна хьан хетарехь, хала волуш верг таг вац бахакхара, зукур деш верг, оцу стигал дуьйцуш товш дац, и бехк ма биллиш, цӀернашаьрга бахана, баккхийчаьрга. Зукур деш болу нах, со Хьажий мурд ву шуна, Хьажий мурд ву шуна со. Зукур деш верг, короче, цигал басехь верг дӀаелла хӀума ю бохуш волу таг гойтуш вац хӀокхара, гойтуш ву, но и хьахош дац и вопрос. Аса масийтта доза, церан цӀера каналаш ю тийсина шуна и къамелаш дац. Диъ-пхи бутт хьалха дуьйна да, мел кӀезга ша скриншот аса тахана селхана дӀаяйтина, яйта езачу цӀа уьш дац. Шайга дӀаяйтча, оцу каналаш ю ЧГТРК. Цара, короче, сразу блокировать деш, уьш ша ю шуна скриншот дац. И видеош дӀагайто цӀа болчу нахана, короче. ТӀаккха зукар деш верг, тӀаккха кхин верг, кхин верг шиша ялаяр, и чӀогӀа хаза хӀума ду бохуш болу нах а, короче. И нах бац кхара гойтуш, цхьа вообще вайн цкъа новкъарло хила йоцуш, вайн нохчийн къоман юкъахь цкъа дуьйцуш, товш хила доцуш долу, цхьа стигал баса болу нах и. ХӀокхеран кхин проблема яц. Хетий шу? Ойла елий шу хӀуманна? ХӀорш тӀаккха кхахьа лелош дерг хӀун ду? ХӀорш заодно, короче, йоккха йолу сеть московский, старый КГБшный сеть цӀене шайн болх беш. ХӀинца шаьш хӀун лелайо ца хууш, церан сеть полностью выдать йи кхаьа, хӀун лелайо дика хаьара кхарна. Но караръяьлла кхахьа. Шаьш подтвердить деш. Ну, кхидӀа иштта, кхин интересный хӀума хир ду аьлла гӀерта суна. Продолжение следует. А вай дукха пачхьалкхаш ю шуна хӀинца хила дезаш. Юха перечислять ю ас, ца хи кев чу баьхкинчарна. Турция ю шуна, Грузия ю шуна, Азербайджан ю шуна, Пакистан ю шуна, Иордания ю шуна, Малайзия ю шуна. ТӀаккха и вийна волу пачхьалкх, Катар яра иза, Яндарбиев вийна волу ламан. Катар яра иза тӀаьхьа хилларг. Катар яра амир вуй, амир Катар. Цо подставить вина вейтан ву иза. Катар яхал деш ду шуна вай. Но самый чӀогӀа интересный история Иорданехь хир йолуш ю шуна вай. Золотой перо дика ладогӀалахь. Пакистанехь хӀун кино хир ю? Интересно. Пакистанехь хир интересный кино хир ю. 96-й, 97-й год, 98-й год, чӀогӀа интересный кино хир ю Пакистанехь. Дукха студенташ бу цигахь хьовар оформить бина пакистанцаш. Цига бахана болу. Церан дийцина хабарш ду вайгахь шорта. ХӀокхарна шаьш мича кхаьчна, хьалха баккхийнаш бара, хӀинца кегий нах шайн валерьянка чуххе дӀа ма далара. Свет дӀаяьлла яц хьовса? ДӀайина, цхьацца меттигашкахь свет дӀайина уже. Кхин кварталехь охьавожа бу, цхьаберш использовать ма бен дийцара шаьш, хӀун доцу гӀо. Использовать бинарш хир бу, ай, шайн идея дакъа даийла эш бохуш, да, цо охьавожа Ӏаш ду. Делан да, дикка цхьа раз нах меттах баьхна, цхьа мишка а этина. Раз подставить веш гира, он Дела реза хилла вон аьлла, официально канал чу. Просто оццул Ӏовдал хилар дац доккха. Вай цхьа хӀума тӀедожийча дац шуна, цхьа хӀума. Иза дӀакхачор ю шуна аша динарг дуй. Уже дӀакхаьчча хила еза шу шуна. И папка яц, и чӀогӀа йоккха папка ю шуна, шуна вовшахкхеташ. Да, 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 да. Иш векхи движение гӀаде ду бохула. Пакистанцы, Пакистан. Вай, о, дуьнен год тосур бу гӀо, хьаьвзина ници хьакхача деш ду-кх вай. И Ленинский шариатский суд яри? Оригинально, очень. Ленинский шариатский. А аша ма дукха топливо дагу. Испания. Оригинально. Испания. Ма цеха вил ю гуча. И Машиах, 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 Машиах. Давай, давай, доккха йоккха движение хила шу, аж голова кругом идёт. Давай, во хурт бу. Вистхилийта, но ирс, ирс, ирс ву шуна вайна, хьан вистхилийта, хӀара вара вай йохуш вайна. Машиах васин, Машиах васин моьттур дона кхана оригинальный ночи. Давай, давай. Однодневка ву шуна, ара вистхилийта, ирс вистхила. Ассаламу алейкум, товарищ мусульманин. Хьан вистхила? Тахан хьайна гио. Таллайна гора. Хьан вистхила, вистхила. Милз датто вено. Потом оно, идя. Отдельная информация, лички шу язъела. Ну, ма дац, я вистхула мегар ду, свободный канал ма яра, дика ду, микрофон хьалатинчун Алла реза хуьлда. Тахана канал гӀаза, тахана хьайиллина хир ю кхо къой. Ага, просто тахана хезна хьо. Свежий ву хӀара, типа свежий ву хӀара. Бисмилла. Хьо ма вац вай, зукур деш берш, дӀайоьллу бохучарах ма вац те. Хьо муьлхачу вирдехь ву, эр дан де, сразу дӀаволлор де. А, вукхир дац цо, аман хьо, товса. Ойланаш. Уна ойланаш бойтан вайшимма просто дуьйцуш санна дац. Ламанхо, шайна хаза ховш подставить бинарш бу бахьара, а? Баде. Шайн там дамач, да? Электрик. Электрик кхайкха беза. Давай. Умахе, хули, хули, умахе. А, оригинальный, боху, превод хета базна, я сам ползу вечер, со суваться. Аса цундела хьакхайкхина ма вара со кхунна, да, цо самукъадолу. Ас ала ма аьлла шуьга, со мила ву хьан, шу дӀабошур бу аьлла, да, цхьа тӀелиш, дӀадовллиш. Цхьа 15 яхаш шо назад ду, если даже не больше, да, он цхьа сийли ву хьалаьцна. Ну, вай шо, телевизор чу гойтуш, тӀе наручник яьккхина, ша лаьцна, и шен дин Ӏамийнарг вац, и цхьа ваххабиша движение яра хаза хенахь. Цуьнга мохь йохуш, видишь, что ты натворил, бохуш. Моллин коча ваханера, ваханера? Ваханера, ваханера. Вай, йохуш со камера чу, да, наручник за. А, кхана мохк бай темишон, тӀе гӀо шо, да? Охранка берш бахшо. Кхетта вада, хьай де дакъа даийла бо. Хьо использовать дила бо. А, мохк бай дац шайн. Шайн маж елхача, жовхӀар Надир, гӀажмаш тӀе а вахкий, дац вай? ХӀун ду ахьа суна динарг бохуш, дац? Ай. Белла да дийр дац, ӀаттӀийнехь. ӀаттӀийнехь дийр дац. Эх, хай, давай. Суна иштта ма ца моттари бохуш, дац? Суна иштта ма ца моттари бохуш. Хьо чу ара а ваьлла, аман хьо ара ваха йиш ма яц, чӀогӀа паника йоккхуш йолу, ара вахчий. Ой! Давай, давай, давай. ХӀинца хаза бу, блядь. Али, лей. Дел да, я. Хьо ФСБ белло дацар, хьо агенташ дацар, хьо чисто подставить. Хьо чуьра цхьамма яздеш гу ду, ай, дел да, ай, просто ойла е, бо, оццул Ӏовдал хилар, дац. А, евро-доллар ву, Франция хьакхаьчча бах, уже Страсбурге кхочуш ву, бах хьуна бохуш, дац. Блядь, иза евро-доллар вац. Хьо Франция территори тӀе ког цуьнан балахь, да, ас цуьнан хӀу яхьа хьовсийша, да? Ма мегар дац, мега ма дар, ма дийцал, а тӀел мегар дац. Ма язъе хӀума, схьадолу, хьан тӀе кхана Ӏуьйранна. Ас бакъ боху шуна, иштанаш вай йоккхуш, юкъа чурчаьрга иштта хӀума телефон тӀе ма язъе. И цхьа къомалг йохку вохуш ву, барыга ма, хир ву, хир ву, или цхьа голубой лаца дац, наложник шен, цхьа голубой лаца вохуш ву, там бу. Блядь, шу хьажа, Дела, хӀара хӀумаш гула. Нанил шу Дела. Отдельное спасибо ду цхьаболчарна. И георгиевский ленточки, цин медаль яц вазелиновый, уьш тӀеваккхийш бу цхьаберш. Ну как, с вазелином или без, аьлча, ну, с вазелином боху, бах. А, вазелин выходи, аьлла, цо вазелин. И ду. И ду, и ду, и ду, и ду. Ну, хӀинца дистхир ду-кх шуна са паргӀат, ой, подыгаш, чу ван йиш йоцуш а веана вара со чу вистхир. Шуна занятый ву шу, ну, хӀинца мац подыгаш. Дистхир. Дела, хӀинца мел волуш дерг шайн минаш тӀе эр долуш ду, олу, цундела Ӏаташ бу уже кхетта. Оцу тега личность яц. Иза личность тӀе а доккху, я. Хьажа, хьо чу веана, короче, запись ю суна ладуьйгӀуш, дац, ас кхоьссина суна. ХӀара админ мелкаш ма боху чохь, тахана каналаш, тахана хезна те, а деши олу ламан. Хезна, ну, хӀун боху, хьажа, хӀун дуьйцу, хьажа. Со муха хаза кӀант боху. Со шоьтара бара, со мичара бара, цхьа йисина запись а ду иза, короче. Со муха хаза кӀант, короче, я. И Абу Кирилл оццул хаза ма вац. Короче, со цӀена, короче, хаза дон, хаза бос болуш, хаза кӀант ма ву, цхьа личности тӀе а да, я хӀо чохь хабар дийца, оказывается, хаза хила веш хилла, цхьа конкурс красоты чекхваьлла. Да, да, хӀара вот, хӀара хаза кӀант ву, короче, да, со вистхуьлуьйтур ву, аьлла, да, иштта конкурс красоты еш хилла кху чохь, оказывается. Барби шоппинг чу ван мегаш дац, да? Со цӀена нохчи вац, цӀена долуш ву-кх со, да, со гича мирер ю-кх церан, да, бахкваьлла. Вообще, цхьа ма а доцуш, да. Ну, ас боху, куьйга ван, хӀокху скрин яйтина ван, цхьа однодневный канал ю-кх хӀокхунна, хӀара просто хьажа хӀокху вайн дӀалачкъийна ша мичара ву, вон хьажа мичара ву, хьажа, амал дечки чо. Скрин яйтина ван. Гуш ву? ХӀара вайниг хила мег бадагаш. Хьакхаччалц ю суна хӀинца. ХӀинца хьакхаьчча. Да, да, да. Типа къайлаяьккхина ю-кх и? Ши дагахь къайлаваьлла вара-кх и, вай? Тел да, представь. ХӀара чӀогӀа дика аппарат хилла. Ой, хьожан аппарат, ма китайцашна хаьа. Уьш вара децар сехьа буьйцу стаг. ХӀара дика аппарат. Чу мел ваьлла ву стаг боху? Гире ван, вуьйцу гире ван. Канал дуй? Со муха гойту хьуна? Канал, нуш аккаунт тӀехь ду гойту, иза аккаунт тӀехь кхин хӀун каналаш ду гойту. Да, давай. И аккаунт мелча, короче, и чухула лелла, кхечу вуьйса группаш яц, и чохь засветиться дина, цу мел дукха ларш юьту, иза аккаунт шаьш хӀун до ца хаьаш. И ларш яц, и кхечу канал чу, группаш чу виллина. А и чохь цхьа болчу ма хуьлий церан дӀахӀиттийна. Шен цхьа вспомогательный, да, цхьа болчу ца хуьлу каждый, то, шен цхьа канал раскручивать деш, цхьа боцуш хӀиттош Ӏедал ду цхьа боцуш чу. А иза боцуш шайги информация архивировать еш, цхьа общий сервер тӀе дӀакхуьуьйтуш ю. А хӀокху вайшин программу и сервер тӀера, и шайги, и канал ID, иза аккаунт ID, канал ID хийцалуш ма дац и. Уьш, короче, шайра ши взаимосвязь караоьцура, хьуна цуьнан полный, цуьнан машин размер бес кхаччалц информация хьалха. Вала хӀара туххула хила езар. И мила ву, Дуров, Франция лаьцна ду, ца хаьа ма цунах, ца хаьа, ла? Йо, яса. Хьан хӀунда веана, кхидерг важдерг хууш дац. Данил Фидела. Золотое перо тов. ХӀун хила яхар, тенга бохуш, бохуш. Свет бай, дӀабийшина кӀентий, да, хӀокху да, всё уже, дика дакъа да, короче, боккха балха лара, да, скидка, да, махнули. Цхьаберш нах ца хуьлу. Ӏуьйранна под утро, иштта, чуьра ялх дац шайн тха. Ӏедал чу яккха, иштта, лардеш хилла, иштта, дац, шайн кхера ца дала, дац, резко, шайн даг чохь диттлиш бе. До совет Ӏедал долчу хенахь, 30-х годах, гӀазкхи дӀа муха буьйцуш хилла хаьа шуна? Ши узелок шед бой, да? Да, тӀе хӀумнаш йолуш, тӀе хӀумнаш дӀайохуш, дӀабуьйцуш, масийтта шарахь гӀазкхи тӀе хӀумнаш йолуш, дӀабийшина бац шуна. Шен дика полностью арахь лелош йолу хӀумнаш тӀе юхий шайна, юхий эткаш охьа йохий, цхьаболчу даш когахь хуьлуш хилла и кога йо, лара ца ло дела, дуй. Шен массо а хӀума тӀе юхий, дӀабуьйцуш хилла шуна, дуй, чулилхинчу хенахь, дӀабуьгучу хенахь шен тӀе хӀума хилийта. Узелок хилла юхий, охьаиллина кийча дуй, новкъана дуй, этап йолу дӀабуьгучу хенахь, изолятор чохь дӀасакху. Так что иштта хаза шайн кечам беш, дӀадийшалуш кӀентий. Машалла. ИбрахӀима чу волуш, ара волуш ву. Цхьамма галъял мац цунна. Да, это дика, да, цу канал. Чулелш, ара, дукха нах бу чулелш, ара. Хакерш ма бай оцу а. Годе. Тумсо канал пробить деш, да? Бот обратной связи йохош бу-кх хакерш. Балбеш яц бохуш хезий шуна, хӀунда динчун бот обратной. Бо, да, дакъи салавий шуьйши, бо, ла, ца. Ах, цихи, лей. Давай, давай. И тумсо, ой, вуьйцу хаьаш, ау, бу-кх вай. Шмаков хьавалу веза, бакъдерг аьлча, о, дика дара. Ас вахана Шмаков, хӀара цуьнан досье ду, хӀокху оха деша вохуьйтинера, хӀокху оха прослушка Ӏамийна, хӀара Ӏамийна, хӀокху, короче, переводчик. Нохчийн маттахь переводчик еш вара кхунна, хӀара дар важа суьрна ара воле, парта вухуш вара, короче, да, парта вухуш, гӀаш вукъе мотор булли. И парта вухуш видео шу ма эцагахь юй? Хир ю, дера хир ю. Вайгахь доцу суьрташ ду. Да, цхьацца банеш чохь хьайн даса, да. Да. Так что, иштта шайгахь оццул гӀирс болуш, оццул информаци, материал, массо а ма йолуш. И хьа ца гойтуш нахана, ну, и шаьш как будто цунна дуьхьал цхьа тӀом беш бу моттуьйтуш. Иш лелош дерг дерриге гуш ма ду, ой. Нах Ӏовдал бац, нах кхетта. Ца кхетарг уже хӀокху кхаа-деа шарахь хӀокху чохь ладегӀна а кхетта, дукхахберш хьалха дуьйна а кхеташ бара иш лулахь оцу спектаклехь. ХӀинца ца кхеташ верг кхетийна. Так что и зайчий спектакль Ӏаддаийта, я, нормально бе боху шаьш боху. Делахь, бахьа ас информаци, ас яхьма ю, царна цхьа проблема йолуш дац, еза цара цӀом балуш лууш балахь, да. Суна оцу хьакхарчийш дац, уьш хьан тапит бичи разница яц суна, да. Нохчий къоман хӀума тӀегӀерташ волу, нохчий зукар деш верг, цигал баса шу дӀаваьлла хӀума ю бохуш волу, таг нахе, хала волуш верг, таг бац бохуш болу нахе, зукар деш, мовлид доьшуш, яам хьалха хьайн дас-нанас илла аьллехь, ма илла бохуш болу нахе цара топить бар хазахетар долуш ву-кх со, Ламан ву, лично со. А чё-то хӀокхара беш бац-кх уьш топить. Беш бац. ХӀунда беш бац, вай гӀура гучудаьхна? Вот, хӀара ду-кх. Конец первой серии. Кхин дӀа спецоперацеш и, драмаш и, цхьа разные, короче. Иштта кинош и, индийский, там разные гур ю вайн. Пакистанский. Улица разбитых фонарей, бая? И гири хьуна, тараканы бегаш гири хьуна, да, давай, давай, давай. Оригинальный. И чё, ер, давай, давай. Янычар, Кутаев муха хетар, турко ма вуй тайпан, шаьш бу олуш, хетар. Давай, давай, давай. Иштта кемпи. Белокуров гири хьуна дӀахӀоьттина. Ничего, ничего. Ничего. Цунах приход терзун, чё. А иштта съёмка я, ши кадрка чу аха, дӀагайта, да, приход тё, дӀадоккхур ма дали ша дег. Да? Это? Азик шавек ва уже. Таракани бег чу яр. И дукха, я шу. Вай гучудойла, вай ниръяьлла, хӀе. Надо ладно. Танцы, вылезай, о. Закаев таракан яри хьалха яьлла, гайни. Вилин белый, да, в общем, просто. А, бохкур ма бу. Дег таӀӀайнаш, ну, та уже ладогӀа чу болу ца баьхку шоккхе, ламаз. Чама, таракан. Дела да ца баьхуш. Хьо чу вайна деш долу къаммеле ладогӀа чу болу ма ца баьхуш, ламаз гӀо. Хетий? Дела да, бош да, чу, ар дег къамел, шин хасахь, дин къамел, ша дерриге ши, канал чу кхуссу да ца. Нахана хьалха бохуш ю дац. Шул гӀекхи гӀеш яц. Ша дег. Вай хьовсур ду-кх хьан мила поддерживать ву, хӀинца дуьйна да дац. Вай хӀинца гучудолур ду шуна картинаш, дац, и таракани картинаш дарий? Жаркка тӀе когаш тӀе хӀиттина гири хьуна оригинал. Али. Не, мировые мысли хӀун яздиниг вац дон, и ву хастаг. Не, и мафия яц вай, иштта. Иштта, да, ца, иштта. ХӀорш вообще оьшуш ма бацара вайн. Дела да бац. Шаьш шайн бидал баха, хӀорш дац бара. Дела да баха. Игнорировать беш бара, представь, де оригинальный. А я хӀинца дерм хан ю яц, битиш Ӏачи бека биш, барш бу. Игнорировать беш хӀун барш. Но чулелхар дац, и, ой, как раз это уже выйти дина, на это. Муса, давай, чужун бо, шигадарга, чулуни, кечвеш, Муса, чукуш, ба. Да. Короче, тӀаьхьа хӀу чулелхаш дац, и, ой, надо, и Сатуев Муслим, или ник хватает, аш ныр ю чулелхаш дац, и цю къата, ю, и гучвели, и гӀо, темло, и, короче, ю да, цуьнга срочно связи вала. Хастаг вар, вари? Йоккхаг цуьнга яз, йоккха срочно связи вала, вали, да, ца демонстративно, как будто цердиг лучше сады. И шайги хӀо лело шу хӀумаш, кхечу хӀо ца хаьа, хӀо лело ца хаьа, уьш бераш ду, цундела и ду, и ша дерриге уьш нормально, профессионально нахала ярем. Ош гучубовла хало хир дара. ХӀокхарна юкъахь ма-дарра дийцича, баккхийнаш даже бац хӀокхарна юкъахь лела хууш. Иза Муса ву, к примеру, с пелёнок КГБ-но взрастить вина агент ву вай, дуй. ХӀетте а ца хаьа цунна лела. Ош гучуйовлар хӀуманаш, ма-дарра дийцича. ТӀаккха иштта, короче, шаьш гучубехира цара. Ош игнорировать беш бу, хӀокхарна а хан яц, ма-дарра дийцича. Европехь ваххабистский, террористический сеть гучуяккха гӀерташ, тӀетаьӀӀа дӀабоьдуш болх бу, кхаа-деа шаре баьлла. А ош гавкать деш гонда, короче, гав, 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 лелаш бу. А ош итиш а кегий бераш ду, олу кхидерг, не, не, заметьте нас, мы тут тоже, тхо ду тхойн дона, результат даккха гӀерташ, тхуна еза митинг. Заметить, да. Шаьш заметить бу это. Цара мел доккха тас Ӏанийна шайна хиъча дац, просто дуьйцуш сан дац. Давай, давай, дац дерим къаьде ду. До адресата дойти, да, надоело. И дӀакхаьчча ду хьуна почти. И аса дӀакхачор ду хьуна, да, вай дӀакхачор некъ бу-кх сан. Ну, таракан шо. Таракан шо, представлять беш, миллион, йорт, йорт, да, да. И чо ма хьачин таракан хьалха ял хир яри? И 100%. Хьалха ял, и яр, янычар вар хьалха ял. Пасечу юккъе хӀоттийна ца гира? Янычар юр хьалха ял гири? Янычар вар хьалха ял. Пасечу хьалха юккъе валлин, жуьтка шака уггар ца безаш болу, муьлш бариш, муьлш бариш, а? ХӀун олура цаьрха? Сионисташ, сионисташ бу-кх, ша болу сионисташ бу-кх, юкъа ваьллинарг, да, Кутаев, сурт тӀехь. Хьалаваьлла и вара. Вай сразу мидал ваьллина, цунна ведда ваханарг ца гира хьуна, Закаев, хӀорш. Те гинши, чӀогӀа дукха везаш ву, цунна тешал деш, дакъа тӀехь тешал деш ву моьттур дара хьуна, тембише охьахиъна цунна цхьа веллачу, цхьа дакъа тӀехь тешал беш санна, чӀогӀа голубойш дукха безаш ву хӀара Кутаев бохуш, да? Медаль ма И видео йолуш ю-кх вайгахь, Дела да, ю-кх, и видео ю-кх вайгахь. И долу пасе юкъара аравоккхучу, хабар догӀучу хенахь. Цхьа велла дакъа тӀехь тешал деш санна, цунна тешал деш ву-кх охьахиъна. Бакъ дац, шен 30 лет дуй вовзуш волу. Голубойш чӀогӀа дукха безаш ма ву и бала. Дац. Иза а дац, гойтуш ламан ву. Хьажа, Чагатаркано. Представь. Нагонять деш, дуй чохь хьийзош. Не, гойтуш дац. Очевидно, уьш догӀу лелош дерш. Вай, оцу голубойш доьлла болу хӀорш примерно хӀокхарна, билла дахьа а дуьйцу доьлуш, меттиг ма ю, короче, охьахиъна. ХӀара чӀогӀа дукха безаш ву уьш бохуш, къамел дац, ду, да, чу тоьттуш. Со блокировать вай, я? Сан видео дӀайоккху шайн, дӀаяйтина, представь, ламан. И ца гайтар хӀун ду хаьий шуна, на самом деле? ХӀинца и кадыровский власть дӀаяьлла, хьалха, короче, хӀинца керланиг йогӀур йолуш ю. И, скорее всего, и керланиг и Россия йоьхча йогӀуш ю, и цхьа коьртачохь дерг ду вай дуьйцуш дерг. И тӀаккха и цуьнан метте вогӀун верг, короче, Кутаев ву, тӀаккха, естественно, Темишев ву, цуьнан бийцийш ма яц. Да, уьш бийцийш ма яц, нахана цара дуьйцуш долу голубойш безаш ву хӀара, короче, да, аса 30 шо ду суна и вовзий, чӀогӀа голубойш безаш ву бохуш. И хабар нахана дийцийш ма яц, иза кхана Ӏуьйре хӀокху дагахь дӀахӀуттур волу стаг ма ву иза, хетий? ТӀаккха хӀорш хӀун деш бу? ХӀорш потихоньку вай цӀера Ӏедал бехбеш нахана гергахь, да, церан ца хууш даьлла, кхидерг, важдерг и вырезаться деш, и дерг гайта а гойтуш, уьш полностью тӀебогӀуьйтуш бу хӀара, дуй? Мел гуш дай цара лелош дерг полностью. Хочу, хочу, а сам. Короче, хьадиллий-кх шуна, ша долу хӀума дац, яг хьайиллий шуна полностью. И церан игра. Цара цхьа а хӀинца хӀара къамел да, цо чохь дина ду, цхьана сахьтехь мукъа, и шайн канал чу иштта опубликовать де. ХӀара ду хӀокхара дуьйцуш дерг алий, шаьш нах елахь, шайн канал чу хӀоттадайш, хӀара атеисташ бу алий, да, иштта ала мегар ду шуна. ТӀаккха нахана хуур ду шуна. То, что, ага, сан цхьа кхин цхьа хӀума раскрыть до. То, что Темишев готовил этого Кутаева как нашего следующего лидера, да, как тарелка перевернётся, да, Москва, да, хийцадечу тӀехь иза гӀуллакхана кечвеш вуй, цунна багара даьллера, да, Джесси вуй, он цо вистхилча, оно ву дуьйцур ду иза. Короче, багара даьллера цуьнан, и маца ду, но Мансур Старый бохуш волу, цхьа Ибрагим Алиев, или Имран Алиев вара иза, короче, цхьа вара. Короче, вот. И цуьнан цӀийне я, хӀокхунна интервью яра, интервью тайпа стример вахарш, Темишев вахарш. ТӀаккха йо, хӀара таг вац, важа таг вац, иза дӀаваьлла, важа дӀаваьлла бохуш, дац, массарна, ара, цхьа потенциальный лидерш бац вай. И цхьа нахана хьенех ву, важа минех ву бохуш, цхьа лидерш бу, короче, ара, ичкерийча. Уьш берриш списать бина, короче, вохий цо, и дац, и Старый Мансур. ТӀаккха муха бо, тӀаккха ва мила ву вай, Муса, тӀаккха неужели всё, вай цхьа лидер воцуш, цхьа хӀума доцуш ду вай, ва мила ву аьлча? Ва Кутаев Руслан ву-кх вай лидер боху цо. И мила ву боху-кх. Ва и хӀума ду, короче, суна дагадогӀу. Да, тюрьма чу ваьлла вара иза, короче, да, иштта чу ваьлла вара иза. ХӀинца ара а ваьлла, и тюрьмара хӀинца Турци вахана ву и, на переговоры с Эрдоганом вистхила вахана ву и Турци. Короче, иштта вай лидер ву-кх, вот мы должны за ним пойти, боху Мусас, дац. ТӀаккха, а Муса юха вай хӀокху чу веанчу хенахь, цуьнга хатта ма хаьттира, он подтвердил, ша аьлларг. Действительно, иштта ву, вай кечвеш волу лидер аьлла дуй. ХӀорш Кутаев кечвеш бу вайн, следующий лидер, да, иза мелла и раскручивать веш, ну, цу кепара дуй ша, и долу доцу ахчанаш духкуш иза гӀуллакхана, ахчанаш шорта дару вай ма-дарра дийча. ТӀаккха хӀинца цӀахь болчара, хӀинца чагатаркашникаш бац, вай ден доттагӀа ма вай иза. А хӀокхунна хаьа уже дуй хӀинца, Москва цхьамма хийцалахь вай цӀера Ӏедал, хӀокхунна автоматом хийцадолуьйтуш ду, тӀаккха следующий догӀуш ду Ӏедал, короче, Кутаев, Темишев Ӏедал ду. Всё, короче, да, и цу гӀуллакхана кечам беш бу уьш дуй, уже полностью дуй, цаьрца цӀийне я полный контакт наладить, массо а ма дина. ТӀаккха хӀинца и Кутаева 30 шо ду суна вовшах волу, и чӀогӀа голубойш безаш ву боху, но хабар цара никогда в жизни ван къоман хозуьйтур ма дац. ХӀунда ца хозуьйту тӀаккха? И ду-кх сан интересно. Йо, хозуьйтур доцу ма. Голубойш безаш ву боху, так муха хозуьйтур ву? И ду-кх. Тандем, тандем, тандем. Да. Ай, и тайпан. А шаьш ма бу цара уже полностью юкъара араховш, да, голубойш безаш волу таг. Нахуй чу, а вара, они же хотят, шайн меттиг безам беза, но уьш, хӀокхунна хӀума моьтту, а чагатаркашникаш бац, журналисташ ма бай цхьаберш, да, журналист, движение шен, а дой цхьа мент хилла ву иза юкъа, йо, журналистика яьккхина, короче, я, он, да, постоянно Москва болх беш ву, ТӀаккха он его подтолкнул, да, мент вахийтина, социальный система юкъа вахийтина цо иза. Мент вина цунах, хетий, система юкъа вахийтина. Юкъа самый главный ниг ву ду хӀокхеран, КГБшникашийн. СМИ яц, цига шайн стаг охьахаавар. ТӀаккха давай журналистика деша, короче, пока ты мент. А журналистика еша а еший, тӀе юха, короче, тӀаьхьара теттина своим, короче, вот этим весом, цуьнан дас, цунах вина ву иза. И главный, короче, вай церан чагатаркашник вац. Иштта хӀотта и система ю иза. А хӀорш хӀокхунна шаьш чӀогӀа хьекъал долуш нах хета. Хетий? ХӀорш шаьш чӀогӀа хьекъал долуш нах хета. Шаьш чӀогӀа и кадыровский Ӏедал дац, и ледеш кхуьртахьана, уьш ма Ӏовдал бара, вай аьллачух тешара уьш бохуш. Уьш шаьш лебеш бу аьлла хета хӀокхарна дац. ХӀинца вай уьш гучубаьхна. ЦӀахь болу царна уьш, уьш шу гучубаьхна, арахь болу, короче, арахь долу Ӏедал. Волчий петля волу цунах, ламан ву. ХӀокхара шаьш, короче, они клюнули на эту наживку, дуй. ТӀаккха хӀинца полностью уьш гучубаьхна. ХӀинца уьш хӀинца хабар уже дийца мегаш ду. Свободно, вот дальше, полный уже кечдийр, кечдина даьлла, дӀатосча, дӀатесна даьлла уже, всё, поехало уже. Ас боху, со чу ван йиш ю, со тховса просто иштта гӀана. Жим хьаел чу веана со, сан шин дийнахь кхана дала ваша телефон ю, сан хьаэца еш, TikTok тӀе, аса телефон ма тоьхна вогӀу. ТӀаккха связи хир ву со, наггахь чу вогӀуш хир ву. Са ма гатде, тӀаккха хӀокху Францехь йолчу нуьрехь шун шайн, ламанхо аьлча, шайн чамда хӀума охьайиллий юххе, дац, Ӏуьйранна са хилий, неӀарш кегъеш шайн чуделла нах дац, военный разведки карахь ду шуна гӀуллакх дай, Франция. Шпионаж в пользу другого государства дуй, нах ду шуна шу дешнаш дешдерг. Отдельное спасибо, хьаца кехат чу ма чукхиссина болу нах дуй, университет кехат чукхоьссинчун отдельное спасибо, Муслим яра, шнери. Цунна отдельное спасибо ала лаьа суна, короче, не чукхиссина университетера, Францера дуй. Цара хьо вообще ас хавара дас Ӏадуьтча, Ӏадуьтур волуш вац, хьуна дац, это. Короче, шайн массо а хӀума гӀовш тохий, шайн юххе охьайилли хӀума де. Иштта ладугӀуш хилла кхо балха, дац, короче. Юха бахьаш верг дац. Нагахь санна аша соьга зуькар деш верг пайда боцуш дӀаяьлла хӀума ю алийта бахахь. Шича ялош дерг и хаза гӀиллакх ду ала бахахь, ишша шо кхаьчча бер далош верг и хаза гӀиллакх ду ала бахахь. Нагахь санна хало волуш верг таг вац аьлла, и хаза гӀиллакх ду ала бахахь, и шайнера яц, и йохийла шу аша соьга, и тӀе мел лоцуьйтур дац, дац. Ас и хӀума деш верг, цул борш йоцуш хӀума я яц бах, таг яц бах, и хӀума лелош верг яц. И хӀума къобалдеш верг таг ца хета-кх суна, дац. Со вели шуна. Дика ду тӀаккха, ламанхо, со ара волу, оригинал массаьрга маршалла ду шуьга, дац? Ду, маршалла, связь хир ду шу, са ма гатдеш, дац? Ас со кхин дӀабохуш ву шуна полностью. Дагар ду, дика ду вай. Нохчо дин связь ду вай. Со бакъдолуш занятый хуьлу дукхахьолахь, со вай дийно сабиц. Госдепехь тӀекхойкхий хабар дуьйцуш ма вай, со вай цӀийний уже на финишный прямой даьлча дуьйна. ТӀаккха шу цигахь тӀехь хан яла хан хуьлу со уже. Круговое йоккха движение охьаяьхнарг дӀавалий боккху. И шуьга дигина битта, Ӏадика йойла шу тӀаккха, буьйса даьлла массеран. Ӏадика даьлла. И шуьга дигина битта. ЧӀогӀа дош ду, хӀун ду ца хаьа. ХӀун дош ду? Цо Ӏадика еш дош доцу, хӀун ду, ян со ма. Да, давай, давай, да, боху. Цхьа вистхуьлуш вац ву чохь, вай шо дерг дӀабийшина мара со. Да, бийшина хир бу. Шуьга дика, маршалла ду шуьга, со вара ладугӀуш. Шуьга дика боху, маршалла. Бехк ма биллалаш боху ду шуна немцойн маттахь. Entschuldigen Sie bitte. Бехк ма биллалаш, пожалуйста, боху ду, санна хӀума ду шуна. Иштта, хӀинца кху чохь белла цхьа хьадиллар-кх, короче, движение хьайн болх, муха бу там, в какую сторону. Хьан ца дуьйцуш бу шуна иштта вай накъостий белхаш деш ду, так что огонь хьан еш шуна царна тӀехь. Шек дӀа ма довла. Аллахь, хӀинца цӀе яла хьуна царех моментально. Муса вообще Дон Корлеоне ма хуьлу на самом деле, да? Ца шляпа, да, цхьа гӀийла. Причём красный Дон Корлеоне, да, самый такой прожжённый, ну. Дукха хан ма ю ас и боху уже, не первый год, да, и на вас. Он, серый кардинал ву шуна цига, массо а ма цуьнан карахула чекхдолуш ду шуна. Ну, они къанна миризм, миризм, да, отошёл от дел бохуш, цхьа скидка шер цунна еш. Никуда он не отошёл. Цига, пока хабар дийца хууш, болтать деш мел ву стаг, отойти деш, да, хӀинца шен амбициш йолуш стаг ву иза. А мы наивные думали, что Ажа Адель наш единственный из старой гвардии, который заходит, общается там туда-сюда, бохуш, ладьёш. И новый архала, на самом деле, общественное мнение прощупывать еш там, уяхет, хьош там, по разным чатам, ши болх беш, элементарно. А преступление, наказание ешний а моментально? Дер еши. И Родион Ворох, Раскольников, из ментури чу, короче, суна Со и чу волу суна, я тӀаьхьара довла бохуш, чу иха кӀордавина, короче, не, накъост хьуна долуш вара, кего веза, ша кега вуьту, гучу ваккхийтира со. Я, по работе гучу яр. Суна сразу и дагавенера хӀара вай чу эгӀор велчхьана. Не, хӀара цхьа хьан ву, короче. Вай и ву персонаж стопроцентный ву кхо, совпадение ву кхо. Итальянский мафия раскрутить еш ю кхий. Шуна цхьа диканиг комиссар Катания веза циге, дагавелла шуна кино. Ага, ша муха Катаниях тера хилла ял. Цу хенахь как раз дӀаюьйцуш ма яра сериал. ХӀара иштта постепенно хир, международный транснациональный террористический сеть яц, по Европе распустить йина, спрут, короче, уж, короче, по каждой отдельной линии уж консервный банк сам вскрывать еш кханна уж. Окей, отчёт, уайлиш, понял, да? Бухгал бабезлы, хазна, всё только начинается. Так, кхузахь, пользуясь этими возможностями, дуй, хӀинца кхузахь йолу структураш там и так далее, кхузахь бан вай корш, короче, совстур ма бац. ХӀокхеран планаш тӀекхийлахь, нас ничего хорошего не ожидает, ну, да? Все вот эти вот Ломаевы, Джамбулаты, Сулеймановы, они не просто так готовятся, и Тумсо, и так далее. Именно вайн къоман цхьа ницкъ бан, цхьа ямартло я, цхьа временный правительство цаьрга хӀоттаяйтина, кхидина, кхидина вайн цхьа Судан кратковременно хила, долговременно хила, вайн цхьа Судан, Афганистан планировать еш хир ву, хир бу шуна уьш, дац? Этот дагестанский ход, короче говоря, покажется нам цветочками. Ма дац, вай хьабевллар бу, бо, вай беш бу, соцалур бац, Далла тӀехула гавкать дар. ХӀара уже цхьана мел новкъа даьлла ду, хӀара воккха хьалела, дукха сатийсам воккха ду, хаьий шуна, хӀара цкъа маца дӀадолалур ду те, неужели со цхьаъ ву хӀара гуш бохуш? Дукха Ӏийнах со дац. И сурт га гуш, и полностью дац, и лелош дерг га гуш. Делахь со цхьаъ бен вац те хӀара воккха гуш, как на ладони ма-дарра гуш ма. Затабуированный хӀума дац. Иза хала дар запустить дан. ХӀинца табу дӀаяьлла. Полностью табу снять йина. Шаьш дӀаяьккхина ламахо, они сами сбросили свои маски, уже вайн кхин догӀма ца хилча, вот тут они, короче, начали, вот, хромать, короче, да? Да, и дукха, и дукха ша дерг. И Вене вара со чӀогӀа всегда, короче, подозрительный за его вот этот вот ослиный рёв, да, вообще подтвердиться дича, так, всё, все вот эти вот сложились, вот, ага, пазлы. Хьай, цо цецваьлла, цо чӀогӀа, юьхьанца чӀогӀа, цхьа мол дог дуьзна вара со дуьхьал. Ила цхьа, хӀо, даггах лела, сухар даг аьлла хета дела, юха. Юха со цецваьхира цо, со, уже иштта, им лело йиш йолуш хилла. Дела дика ву. И хӀун ду яра, маца даьлла цхьа новкъа дала дезаш ду ма дарий, даима нах надувать беш, уьш стригать беш, дӀакхехьа ма ца ло. До поры до времени ловзало хӀумаш. Ну, вечно на одной и той же сказке, короче, нах лебеш, царна тӀера, короче, я тӀаргӀа боккхуш, дӀа ца доьду гӀуллакх. Цхьа маца долий, я къам сам долу. ХӀокхеран даим а лелаш ерг цхьа сказка ю. Кхетий шу? И дуй, хӀокхара и сказкаш хийца а хуьйцуш, уьш цхьа модернизаци еш, цхьа хӀума а деш, хӀума динехьара, возможно, короче, я кхидӀа дӀабахалур бара уьш. Но хӀокхеран сказка хийцалуш яц, одна и та же сказка, и это всё идёт циклично, да, и тӀаккха цкъа а хилча шуна, цкъа цхьа хӀума хуьлий, олуш ма дай, случайность, да. Ю, короче, ю хилла ду, да, ча совпадение, ю, а закономерность хуьлий, дӀа ма доьду иза. Ткъа хӀокхерниг уже закономерность хилла дукха хан яра, и сказки тӀехь, ю, короче, вай къам ледеш дуй. ТӀаккха цхьа нах кхета а кхета, о, ничего себе, дов бий боху тхуна шайн дуьйна нах лебеш, короче, иза вевина, и Шамил валийна, иза Шамил тӀехь, Шамиле, короче, и къам хӀаллакдайта, юха ша ведда Москва, ну, Питере дӀаваха. Юха цул тӀаьхьа юха хала, короче, меттахӀотта доладелла дов. Амма юха цхьа узам-хьажа валий, юха цуьнга и тас Ӏанадайти, юха тӀаккха юха хала меттахӀотта доладелла дов. Амма юха, короче, опять, короче, и нах хьабалий, и Суьйли, и Фатхьи, и Шамлар, короче, и шу юха хьабалийна, юха иза и Дагестан ю задействованный, короче, ша бег и кӀур юха-юха хьийзаш хӀума ву. Кхетий шу? ХӀара цикличность юй, хӀара повторяться деш хилча. Да нет, это уже закономерно, хӀорш совпадениеш яц. ХӀорш юха-юха, короче, по одному кругу хӀара къам гонять деш бу аьлла. Кхета ма кхетий хӀара нах. Ю старый КГБшный методичка шу хӀинца использовать еш. Уьш эффективно ю, бакъдерг дийцича, срабатывает, но когда Ӏама бахар, циклично повторяются, то уже люди как-то догонять начинают.